والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. E yetta Allahu subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, ɓeynguure maɓɓe, wondiɓɓe maɓɓe, e kala iwtirɓe ɓaawo maɓɓe. Haray, ado en naatande darsu on, en geli ko e hoore mazhab wonɗen e janngude, ɗum woni laawol Imam Malik ibn Anas, rahimahullahu ta'ala, karmokooɓe ɓe annduɗen ɓe suuɗanaaki hay gooto e meɗen. Jooni non, si wonirii non, haray ko tambi gooto mi anndindirta e siga ɗum. Ko wondema, si huunde woni ko mazhab wonɗen e yewtude fii muuɗum, haray nde wattaake muqaabala, wongol huunde kaari ko sunna, huunde kaari wonaa sunna. Maanaa muqaabil bid'a, mazhab o yaarataano. Haray ko yo mo bee anndu ɗum ɗon, ko e hoore laawol ndaɗɗaangol, feññinaa, rewiraangol Allahu subhanahu wa ta'ala, e ko wiyetee ko quruunuuji ɗuuɗuɗi, gire, gire, gire ɗuuɗuɗe, wonɗen e anndinaade sengol e mum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en faamen e nder ɗum moƴƴa, ya rabbal alamin. Haray alaa ko nafata neɗɗanke on waɗɗoowo tafaqqu, faaminotooɗo diina Allahu subhanahu wa ta'ala, haa yo taw ko e hoore madhab o woni e faaminaade. Ko waɗi non ko ɓeya sonjodunoo kon, yangi, siiwi, sitti haa an a aray woni tawa ɗum ɗon lannaama, ɗanneede, wallinaama, ko yaa ar tun ndaara no waawira feƴƴa. Ɗum ko toɓɓere goo non. Bi maanaa, naa en yonti sikku, si no wi'eede ko laawol madhab Maliki yani, haray ngol ɗon hingol fewtintinne muqaabil maggol on ko sunna e madhab. Laa. Ɗi fow majji ko laawi sunna tabituɗi non. Ka, ɗum woni ka at-tafaqquhu ala al-madhahib al-arba'a. Foti ko madhab Malikiya ma Hanafiya ma Hanbaliya ma ɗum Shafi'iya, fop muuɗum ko on ti janngiri e muuɗum wo yo anndu haray ko madhabuuji tabituɗi ka diina Lislaam. Jooni non haray no jeyaa e ko laba haani neɗɗanke on nde o anndata madhabu leydi makko ndin. No ngeli ɗum ɗon hayfinay lurre ɗuuɗuɗe. Wonde jeeya yimɓe no ukkondiri e lurral ngal tawata hatonjinnaano. Ɓe sonka, maa ɗum ɓe haɓa, ɓe bonna programmeji nokkeeli haanunooɗi reeneede, tawa ko khilaaful madhabi woni ko ukkindiri ɓe. Tawa ɓeya no sikka ko muqaabil sunna ɓe woni. Oya no sikka ko min woni sunnayankeejo, on oɗa ko bid'ayankeejo, tawa ko madhab khilaafi, yani ko e hoore khilaaf madhabi ɓe woni e mum. Ɗum fijirtaake. Ɗum non nafa alaa e mum. Toɓɓere nde mi ardata ɗon nden fii en gayni to, wondema ɗee defte to ɗo aslu majje on, ko raɓɓinɗinnaa ɗum fii yo on tii waawu masaa'ilji fiqha ɗi. O yeɗɗina ɗi, o ɓowrina ɗi, hara si ɗi ari, o yi'i tafasilji ɗi no arata. Kala ko o hewti, o waɗante amsilaaji, waawa si tawii kala alhaali a henndoto e muuɗum suura mo tawata a yanay e muuɗum, maa goɗɗo goo yanay e muuɗum, anndaa no honno ɗum régulirte. Ɗum ɗoo ko himmuɗum moƴƴa non. Wota goɗɗo sikku wondema ɓay e yi'aali ɗoo qaala Allahu e qaala Rasulullahi ka nder deftere ton, wondema ko woni e wowlude kon yowondiraa e qaala Allahu e qaala Rasulullahi. Si ɗen faalano, haray ɗen marno tan. Kala ndema fiqhu ko jannguɗen ɗoo kon hanki fof. On anndi en wattanno yiili ka fuɗɗoode, tawi ɗen addorde e muuɗum adillaaji ka. Si en yaariino non, en ñaamay tan ɗuuɗuɗo. Si en hatonjinniino, tawa ko wi'ugol jooni ɗaɓɓiten daliilaaji ɓee ɗoo ɗin, ɗi fow majji kala ko o wowli nder ɗoo, haray hino woodi ko o tippi e hoore muuɗum, e hoore qaala Allahu e qaala Rasulullahi, maa ɗum al ijma, maa alal qiyas. Ko yo yimɓe faamu ɗum ɗoo, wondema ɗee ɗoo defte, aslu majje on ko raɓɓinɗinnanaa ɗum fii yo on tii waawu masaa'iluuji fiqha ɗin moƴƴa moƴƴa. On sahi so fuɗɗike non ndaarude sharhuuji ɗin, o ndaaray, o yanñanoo hoore makko, o annda ko honɗum ɓe wowlani ɗum ɗoo, ko honɗum woni illaaji ɗin. Wonaa wonde ɓe alaa ka dalil. Naa wonde ɓe alaa dalil ɓe winndiri nii. Ɗum ɗon no du'aa wattaneede yiili e muuɗum. Wayi woɓɓe goo no sikkay si tawii defte go'o ɓe yi'ii tawata ɗen ɗon, si ɓe wowlii mas'ala on, ɓe addanay mo dalil. Ko ɗee ɗon ɓuri moƴƴude ɗee ɗoo. Maa ɗum o woy ɗee defte ɓee ɗoo dalil alaa e majje. Hinaa no woniri. Yo on tii anndu si tawno ɗum waqutu no wooduno. Kala ndema ko wowlunoɗen ɗoo, en addayno ko hoore honto ɓe tippi tawa kadi ko qaala Allahu e qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haray ɗum ɗoo faalaɗen anndintinde ado en feƴƴude ɗon. En darino e keerol goo, ɗum woni faslun nawaqidul wudu'i ka, firtooji salligi ɗin. Jooni si on tii salligike, no annda hinaa wondema ko o machine sakko wona, honno en telan, heddoto ɗon tun maa ɗum ɗum. Haray salligi on no bona. Ko honɗum non bonnata? Ko ɗum woni en e yewtude fii muuɗum. Si ɓe arii ka nawaqidul wudu'i, ɓe winna ton nawaqidul wudu'i. Si ɓe ari ka ghuslu, ɓe inna ton mujibatul ghusli. E hoore nawaqidul wudu'i, e gollitirgol ɗum, si no faalaa ka ghuslu, wi'a nawaqidul ghusli, fow muɗum ko gootum. Maa ɗum wi'a mujibatul wudu'i kadi. Fow muɗum ko huunde wootere, ko woni ɗum ɗon ko istilah. Ɓe inna la mushahata fil istilah. Goɗɗo kaaninta, si ɓe ari ɓe waɗi ɗo istilah, ɓe fotti e huunde kaari, nodditiren ni ka bonnooji salligi ɗin, wi'en ɗi nawaqid, ka bonnooji lonngal ɗi, wi'en ɗi mujibat, fow e muɗum ko mustalah mo tawata ella alaa e muɗum. Kono fow e mum kadi tindinay huunde wootere, ko ɗaɓɓaynde, si tawii ɗum ɗa heɓiima, yo a wakkilo laɓɓintinnoɗa. O inni, ɗin non o fecci ɗi, o wi'i ɗi ko ahdathun wa asbab. Ahdathun ko tayreeji ɗi tawata ko jam'u hadath, kañum ma e asbabun jam'u sabab. O acci ton huunde goo, ɗum woni nde tawata laysa bi hadathin wala bi sabab. Hino woodi ka nder ton ko tawata wanaa sababu, wanaa hadath. Ɗum woni ashakku war riddatu. Ashakku war riddatu. Shakku on ka madhab meɗen no annda e suura jooni, inchallahu taala. E riddatu yaltugol lislaamu, ɗii ɗoo wanaa ɗi hadath, wanaa ɗi sabab. Ko won tun si ɗi heɓike haray salligi on o boni. O inni fal ahdathu, himo kontande en non ko honɗum woni al ahdath. Arano majji on o inni al bawlu, ko bawle ɗen, wal gha'itu, e hurugo njano ngon, ɗum woni soɓe ɗen, akramakumullah. Gha'itu aslu mum on ko huunde joltitunde. Arabu ɓen, ɓe laatinoke hino annda hay ka fulawaaji, si tawii no woni hurgooji ɗin ka cuuɗi fewndo alaa, neɗɗanke on yaha e nokkuure wirniinde, o huntoya haaju. Ko ɗum anndaa mo ko baaku ka. Hinaa yawgol e ɗum junngo, hara fow no reeni, daroo ɗon wi'a huntay haaju. Jooni non, ko wi'anaa ghaa'it, ko nokkuure nden ko ɗum wattee ɗon, naa haqiiqa on ko wattee kon. Ko nokkuure nde tawata hino joltiti, untiti, ka ɓe yahaynoo ɓe suuɗoo ton fii ta goɗɗo hayno ɓe, ɗum ɗo wi'aa al ghaa'it. Alqur'aana on ari noddiri ɗum, sunna on noddiri ɗum, Arabu noddiri ɗum. Ɗum ɗon fow ko tindingol neɗɗanke on anngal argol wowla konnguɗi goo no ton. Fensita ɗum, wi'a kañum no fini. Woɓɓe goo si fuɗɗike, hara ko e makaan mo tawata haanunooɗo addeede kinaayaat. Fulɓe ɓen nanay faama ma, yimɓe ɓen nanay faame. O anniyo o wowlay piiji ɗin fow, o fensita ɗi e fow laaɓa, fow nane. Hay Qur'aan naa no way. Qur'aana yamiraa ɗum, sunna yamiraa ɗum. Bal Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki wondema si neɗɗanke on fini e ɗoyngol makko, yo o immo o loota sookeeje ɗen laabiiji jelu, laabi tati. Ko waɗi non, laa yadri ayna baatat yaduhu. O anndaa honto sookewol ngon waali jinndude. Wawno no anndaa ko honto wonaa e takkeede ka. Ko honto ngo waawata meemude tawa ɗon si meemii ɗon ko bee on ti laɓɓina ngo. No waawi hara o ɗaanoto toon meeme, hara o anndaali. Kono Nelaaɗo fensitaali ɗum. Idan, neɗɗanke on argol taƴita piiji ɗin nde wootere, wowla inɗe majji, sikka wakkilike, haray ɗum ɗon ko ella non. Na huunde labaande non. Ko ɗum kamɓe kadi ɗo woni al-gha'itu. Lasli mum on ko nokkuure nden, kono non nodditiraa ko wattee kon e nokkuure nden. Wa riihu, e accitugol henndu. Accitugol henndu, si tawii hito ngon waɗi, ko duraat, ka ɗemngal Arabu wiyetee, ad-duraat. Si tawii ko hito tokooso waɗi, ko al-fusaa, al-fusaa, fusaa, maana fa e siin e alif e hamza ka sakkitoro, fusaa. Ɗum ɗoo ko ko yaltata kon senngol. Amma si ko dow, ɓe inna jushaa, kala ko yaltata a'ugol ni maa ɗum ko nantata e muɗum, ko jushaa ka ɗemngal Arabu wiyetee, jushaa. Ɗum ɗoo bonnataa salligi. Kadi ka madhab men, ko ko yaltata kon nokkeeli yaltirɗi ɗin ɗo waɗi itibaar. Yaltirɗi ɗin ɗiɗi, ɗum woni yeeso e ɓaawo, ko yaltata ɗon kon ɓe taski. Tawa kadi ko ala sabili sihhati wal i'tiyad. Ko bee tawa ko e hoore himo selli, kon ko yaltata ɗon, yaltu himo selli, na nawnaare waɗi haa ɗum ɗon ardiri ɗon non. E hoore kadi kon ko yaltini ɗum ɗon kon kadi ko e hoore mboodi. On gelke no anndaa ɗum ɗon no woowi yaltude ɗon. No woodi si wi'aama gilngil yalti e ɗin nokkeeli ɗon, no aada no holli yo ɗum ɗon yaltu ɗon. Mboodi golla, holla yo ɗum ɗon yaltu ɗon. Ko ɗum waɗi si ko gilngil en, boofo kun en, maa ko nantata e ɗum ɗo, si yalti e nder nokkuure ɗon, madhab men on kontataa ɗum ɗon bonnay salligi. Parce que ɗum ɗo anndaaka yo yaltu ɗon. Na cellal kadi yaltinta siga ɗum ka. Amma ɗi tawata ɗin no anndaa ɗi yaltay ɗon, ɗin ɗon ko ɗin woni ko taskitaa. Amma madhabuuji goo, kamɓe ɓe inna bi gaddi nadari amma kharaj. Kala ko yalti ɗon, si no falara ko gilngil maa ɗuma gaynii ton, haray ɗum ɗon bonnay salligi. Enen non ɗoo, si en wattanii, o inni en البول والغائط والريح, o wi'i والمذي والودي. Toɓɓere du'a wonde الودي, hinaa الوذي, ka ɗuma ɗon, wattana yili e matnu o wondeeje. Ɓaawo ɗaa kadi hanki en jannguno mo ɗoo, ka o janngi ɗoo inni الضربة الأولى, naa ɗun du'a, ko ala الغسلة الأولى du'a. ضربة الأولى ko arata ko ka taamaamuye. Amma ka salligi, ko lootande aranere nden e salligi on ko nde farilla, ɓeyditi ɗin ko ɗi sunna. Idan, matnu on wonti sanza ɗun non. O inni, والمذي, e madhiyu, ɗe anndi, madhiyu o ko miñan maniyu fayda, ko si tawi dakamme heɓike, dakamme seeɗaajo on ɗon sabimbinta yo on non tawla yo madhiyu yaltu. Ko ma, ko ndiyan yaltata, yaltayɗan عند اللذة الصغرى, dakamme tokooso on. والودي, kañum ma o, e ɗan ɗoo ndiyan, wadi. Ɗan ɗii ɗoo fow majji ko ɗi wi'etee honɗun? الأحداث. O waɗani en ɗi, o inni ko ɗii ɗoo wi'etee الأحداث, tayreeji ɗin. On sey o inni, en anndi ɗun ɗoo wi'uɗen dalilaaji mun no tabiti. Ka aya Maa'ida, Aayatun Nisaa, ɗun ɗoo fow no laaɓi to wonndema si heɓi on, on ti ko yo o laɓɓintinno o salligo. والأسباب, ɗi tawata ɗin ko sababuuji. Ɗin ɗon si heɓi on ti, no waawi wonde salligi bonay, no waawi wonde salligi bonataa. Kono ɓay woni, no waawi wonirde non, haray o ɗaɓɓirte yo o salligo. No jeyaa e muɗum النوم, ɗoyngol. Kono kamɓe النوم الثقيل. No ɗoyngol waɗungol honɗun? Sattungol, teddungol. Be on ti ɗaano tigi tigi. Hara o anndaali ko sera ɗon jokka. Si mo joginoo goɗɗun, ɗun piitoroo mo. Haray ɗon on salligi on, o yehi. Si goɗɗo no jooɗinoo ɗon nanaali hay e huunde, en tefataa. En faami ka? Parce que ɗoyngol ngol, kanngol ko ngol sababu, naa kanngol tigi taƴi korka kan. Kono non ngal sabimbinna yo korka taƴe. Ko on no, afwan, e salligi on yo taƴu. Piiji nay ɗi o woni e kontude ɗoo ɗin fow majji, lasli majji on ko wirnagol haqqille ɗen, haqqille ɗe yahay. Ɗun woni النوم الثقيل, ɗoyngol sattungol. Jooni non woɓɓe goo innay ɗoyngol ngol bonnataa. Ɓe dallinoro kadi hadis ka Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, si on no ɗaanoto, ɓe immoo ɓe juula. Ɓe inni Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم nanndaa e men ɗoyngol. Ɓernde maɓɓe nden fondo ngon ɗaanotaako. Fondo Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم ɗaanotaako, gite ɗen ɗaanoto. Serti an on ti si ɗaanike kañun haray yehi o fop makko. Kanko tun o ɓanndu ndun waali ɗoo, a tawi fewndo on anndaa ko o jokki few. Idan ɓe ɗun ɗoo waawataa wonde Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, kamɓe si ɓe huylike, si neɗɗanke goo huylike, naa gootu woni ñaawoore nden. Si tawii tun wonirii ni, foti ɗoyngol ngol ngol juutii, maa ngol raɓɓiɗii, yo taw tun ngol satti, haray salligi boni. Si ngol juutii, ngol sattaali, woɓɓe goo soƴƴoto, kono haray ɓe anndi ko woni e feƴƴude takko maɓɓe. Ɗun ɗoo haray bonnataa salligi on. Kono si yehi haa a alaa e anndude ko jokkuɗaa nder ɗon ka ɗoyngol, foti ko e nder 1 minute ɗun heɓi, haray salligi on o bonay. Winata i'tibaar maɓɓe on ɗoo ko athiqal, ko sattugol ɗoyngol ngol. والإغماء, kañum ma e faɗɗeede. Si goɗɗo faɗɗaama o ɗiwti, tefetaake ko honɗun feƴƴunoo ɓaawo o faɗɗeede. Haray salligi on boni. Ɗun ɗoo kadi haqqille ɗen mbuumoto ka, haray o anndaa ko o jokki. والسكر, e manndilgol. Manndilannde nden, ɗun woni sulugol. Ko non ɓurata buy faamude, ko manndilgol wi'eten ɗun ka pular men. Si neɗɗanke manndili, foti ko kosan o yari haa o manndili, ɗun ɗuuɗaa anndeede ka goɗɗo yara. Kono yari ɗoo kosan haa ɗuuɗa, rakta mo welno haa hakkille ɗen dirti, haray so gaynii kadi ko yo o salligo. Kala ko sulini mo, foti ko ko dagii, foti ko ko harmi, haray salligi on bonay. Kala ndema ko sulini mo. Ko ibra on ko yo won o haqqille ɗe ɗumannike. Ɗun woni o manndili. والجنون, kañum ma e feetere. Ɗun ɗon non metti fii seeɗa, si on tii ndaari ko ɓe winndata ɗoo kon ina, ko honno ɓe ukkiranta e ngaa feetere? Goɗɗo ko feetata ɗoo hitaande, goɗɗo no wowla ɗon fii salligi. Lewru, wowlay fii salligi. Kamɓe ɓe inne woni, foti yaa anndu ko ɓe faandi e muuɗum, an ka wata neɗɗanke feetu e nder waqtu raɓɓiɗuɗo, inne feetannde nden bonnantaa mo salligi on. Aslu on, maa ɗum mboodi ndin hollaa yo goɗɗo feetu seeɗa ndikka. Kono si ɗum heɓii mo seeɗa nii iwii, haray ko honɗum? Ko yo o salligo. No heɓa non kadi goy goɗɗo, ɗum e wonde naa ko woowi moƴƴa, woɓɓe goo hino imma tappagol e hoore, maa ɗum yanande, maa ko nandata, maa ɗenƴagol, nde wootere tun haqqille ɗen dirta, ndaare tawe ko woni e wowlde kon oo leer ɗoo, Ɗum ɗoo yaadaa e joomiraawo haqqille yo wowlu ɗum ɗoo. So gaynii ɗon tun, haray mo du'aa salligaade, hay si mo salliginoo jooni. Ɓaawo ɗum ɗon o inni, wal qublatu, wal jununu kan, ka, wal jununu e feetere ko ɗo wonnen, wal qublatu, kañum ma e lunnagol goɗɗo, lunnagol bonnay salligi. Ɗo, ko yowondiri e qubla mo ɓe faandi ɗo on, en annday wondema ko tondu e tondu, o woni e yewtude fii mum. Tondu e tondu. Si goɗɗo fewti, hono en tawi lan, ɓuucike sonnaajo mum tondu e tondu, salligi makko on bonay. Woɓɓe goo inna ɗum ɗon kadi jokkoya yeeso ga. Est-ce que hara ko saanga ko o waynotoo mo yurmeende ko heɓata ɓe ɗo battinta? No waawi wonde. Kono non ɓe inno, ko ɓuri kon si goɗɗo lunnike goɗɗo tondu e tondu yo o salligol. Ko wona e waleede ko ko dagii goy. Ewo. Wa lamsul mar'ati, e memugol sonnaajo. Ka madhabu men, si goɗɗo memi sonnaajo, ko arata kon ko alhaaliiji ɗo woni yewde. O inni, in qasada ladhata aw wajadaha. In qasada, si tawi o faandike al ladhata dakamme. Nde o memata sonnaajo on, tawi mo faandi yo heɓu welo welo ko woni kon e memude mo ɗon. Maa ɗum, aw wajadaha, maa o heɓa tun, kono o faandaaki. Honɗum o heɓata? Dakamme. Andi dakamme sortaaki nder ton. Ibra on ka maɓɓe na memugol tun. Ka o inni ɗon kadi, so o faandike dakamme, ɗo kadi ko wattangol yiili. Andini e wondema memande nden e heɓugol dakamme o wondeje no serta. Wondeje mo faando dakamme o mema, ronka heɓude dakamme ka. Kono haray ko honɗum jokki mo? Salligi on boni, parce que qasdu on no ton, himo faandinoo ɗum. Ɗum ɗon bonnay mo salligi on. Ko alhaaliiji nayi wonata ton. On tigi no faala dakamme, o yaha o mema, o heɓi dakamme, o heɓa dakamme, salligi makko on boni. Himo faandi dakamme, o heɓi dakamme, salligi makko on boni. O faandaaki dakamme, kono o yaha ton tun dakamme heɓoyo. Salligi on kadi boni. O faandaaki dakamme, o memoniraama, o faandaaki, o heɓaali. Haray salligi on seeraali himo ɗon. Seeraali himo ɗon. Ko ɗum ɓe faandi ɗon. O inni, wa massu dhakari bi batinil kaffi aw bi batinil asabi'. Memirgol sawru ndun, ɗum woni bi batinil kaffi, nder newre nden, aw bi batinil asabi'i, ma nder kolli ɗin kadi. Ko ko annduɗen ɗo ndaneeri newre neɗɗanke on, si ɗum ɗo meeɓi sawru makko ndun, haray salligi makko on o boni, salligi on haray boni. Ɗo non, kolloy goo no ɓeydoo ton. Kolloy, woɓɓe goo aɗa wawi kollun goo ɓeyditii kon. Si kun kollun ɗon, tawi si kun ɓuccaama muusay, haray salligi on boniray sabu makkun, si kankun kadi kun meemi. Nayi on tiwi kun ko kolli joyi du'a neɗɗanke yo heɓu. Si tawi jeegaɓun ɓeydike ton, o meemiri kun, no ngun non tawaaka. Non, non, si tawi tun in hassa, si kun so'i wondema nde hiɗa meema kun, on no a ɓuccii kun tun muusay, haray hikun nanditi e ñaawoore ɗun ɗoo nden. Idan, nder newre nden, meemirgol nde sawru bonnay salligi on, sera kadi kolli ɗin ɗun ɗoo on, kolli ɗin kadi kala nde makko tawata hino jeyaa e kolli ɗin, ɓaawo ga tawaaka. Ɗun ɗoo kadi ko bil mubasharati, ko bee tawa ko kañun tigi memondiri, wanaa ko on tigi ŋaañotoo ka hoore conci muuɗum maa ko e hoore haa'il. Kala si heedoode waɗi, bonnataa salligi on. Sinaa no ɗun neeɓayno salligeede ka. Eyo, woɓɓe goo wedditoto tun ɓe ŋaaño. Ɓen non haray si tawii wi'aama, hay si tawii ko bi haa'ilin haray bee ɓe salligo haray golle naati. Onsay o inni, wa man shakka fi hadathin wajaba alayhi alwudu. Kala nde ma sikkitiiɗo fii tayre haray salligi on waɗɗike mo. Ko woni e yewtude fii mun ɗoo kon kadi no mari alhaaliiji. Neɗɗanke on, hino wi'ee o salligike, wi'en 13 heures 0 o salligi, mo anndi ɗun ɗon. Wonoya ɗon haa on no en telan 13 heures 30, waqutu on ɓadoo tun o sikkitoo, est-ce que bonii kaa bonaali? O suura ɗoo, karamokooɓe heddiiɓe ɓen fow ko innata mo salligi makko on bonaali. Ka madhab ɓen ga ɓe inni salligi makko on boni. Ko ɗoo ɓe woni e wowlude fii mun ɗoo e kala ko jokkoy heddii kon nder ton. Amma si goɗɗo salligaaki few, o heɓii ɗon sikki miɗo salligii kaa mi salligaaki, fop e maɓɓe, kala karamokoojo innay mo yahu salligoyoɗaa. Ko ɗun waɗi haa ɗoo ɓeeɗaa inni, madhab men on inni wondema bee o salligoo. Neɗɗanke o, himo ɗaɓɓiraa naatugol ka julde hara ko himo pelliti pellet, watti pellet himo laaɓi. Julde nden o naata, o du'aaka naatude e mayre hara himo mari sikke. Idan, maadaama himo ɗaɓɓiraa goɗɗun, ɗun woni julde nden, yo nden ɗon sellu e hoore pellet, haray dey o naatidataa e sikke salligi, julde nden sellira mo. Heddiiɓe ɓen inni, lasli on himo salliginoo. Kon ko o salliginoo ɗon ko pellet ka wanaa pellet? Ko ittata pellet kadi ko pellet. Idan, kala ndema salligiiɗo, salligii makko on bonirtaa sikke ka maɓɓe. Madhab men o inni non non he, ɗon ko goɗɗum ngo. Kono sa ndaari, ɓe ɗaɓɓirano kadi nde ɗa naata ka julde tawa ko pellet ton kadi naatirtaake sikke ka. Idan ɗon kadi ɓe waɗa pellet, idan ɓe ardini salligagol ngol. Anndi haray fow maɓɓe ko hakkunde sikke e pellet wona e gerdeede ka. On si a winni illa an yakuna muwaswasan, ɓe ittintini. Si wona hara neɗɗanke o laati ko jon sowon sinande. Neɗɗo, yimɓe goo no mari yejjitugol moƴƴa. Salligoto wona seeɗa tun heɓa sowon sinande. Est-ce que mi boni ka bonaali? Ɗo ɓe inni wata o salligito. O ɗo neɗɗanke wa'uɗo ni. Sabu yurmeende ko woni kon ka diina meɗen, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Tampere si pooɗay neweende ka diina ga. Si o ɗo wi'aama tuma kala nde o sikkiti, yo o salligoyo, e hoore le soondo wo fayda ñallal ɓe ata e mo sikkito ko yaata laabiiji tati haa dow. O ɗo si innaama soondo o salligoto, o tampa e moƴƴa non. O ɗo si o sikkitike ɓaawo mo annduno mo salligi, salligi makko on bonata. O wi'i o ɗo ko ɗum waɗi, fala shay'a alayhi, haray huunde waɗɗaaki mo e ɗum ɗo. Wa yajibu alayhi ghaslu dhakari kullihi min al madhi. O yewtino en madhiyu dow ga. Jooni non si goɗɗo heɓi madhiyu, ɗan ndiyan ɗon, ɗan innuɗen ko dakamme, mo tawata ko dakamme tokooso, o ɗo si heɓi mo, haray kon ɗum o watta. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗe anndi Ali radiyallahu anhu arda, ɓe lanndinoke Nelaaɗo kono ko bi wasita ka. Ɓe maaki, ɓe neli, honno en telan, gooto e sahaabaaɓe yo lanndano ɓe Nelaaɗo, kamɓe hiɓe ɗuuɗi madhiyu, madhiyu to moƴƴa non. Jooni non, ko honno ɓe gerdata? Nelaaɗo yamiri ɓe yo ɓe lootu sawru ndun fow. Anndi ɗum ɗo kay holli en hersindiro ngon ka. Ko ɓe resi gelɗal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yawgol fewta ɓe ɗon, inna haray dey huunde kaari e huunde kaari heɓay lan moƴƴa, tawi ɗon no teddi, ɓe inni kaari yehi lanndanoɗaa mi. Kuntu rajulan madha'an fastahyaytu an as'ala rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fa amartu al-miqdada ka. Naam. O inni ɗo, kon ɗum Nelaaɗo yamiri ko yo ɓe lootu sawru ndun fow. O inni, kala wa yajibu alayhi, no waɗɗii mo, ghaslu, lootugol, adh-dhakari, sawru ndun, kullihi, ndu fow, min al-madhi, e madhiyu. Si madhiyu heɓii mo ɗon, haray fop o lootay. Ɗum ɗo no serti e bawle. Serti e bawle. Mo ndaari kadi taway madhiyu no heewi ko ilata e sawru ndun fow. Ɗum ɗon waɗi no haani looteede. Wala yaghsilu al-unthayayni, haray base ɗen o lootataa. Ɗum ɗon waɗɗotaako yo o lootu. Wal madhiyu, himo wolande honɗum woni madhiyu. Huwa al ma'ul khariju, ko ɗum woni ndiyan, inda, yaltuɗan kadi inda shahwati sughra. Ka dakamme ɗum woni tuuyo tokooso, bi tafakkurin aw nadharin aw ghayrihi. Bi tafakkurin, sabu miijitagol, on tii miijitoo fii dakamme tun, ɗum ɗan ɗon ndiyan yalta, maa ɗum o ndaaru, ɗum yalti, maa ɗum ko wanaa ɗum ɗon, immorde e meemondirgol ɓanndu makko ndu, wondeeje, ɓanndu ndun no waawi ɓiƴaade moƴƴa ɗum ɗon yalta. E ko nantata e non, kala ko yaltini dow madhi on, haray sabimbinay si o faaloyaama yahude, o laɓɓintinnoyoo piiji ɗiɗi no ton. O wowlaali o yaw, kono en janngiino mo wi'uɗen si tawii dewal wonii ngal anndaaka, ma'qula, ghayru ma'qulatil ma'na, ɗo haray yahtaju ila niyya. Kala nde makko tawata dewal ngal, en anndaa ko fii honɗum wi'iraa yo warre ni, ko honɗum ɗaɓɓi yo taw fow lootete, ɗo si o lootoyay o anniyoto, o anniyo himo lootude, sabu oo ɗoo madhiyu ko heɓi mo sawru ndun ndu fow mayru. En fotti. Ɓaawo ɗum ɗon, ɗum ɗon woni goo haray bi maanaa ko fow o lootata wondude e anniye, wondude e anniye. O wi faslun, la yahillu li ghayri al-mutawaddi'i salatun wala tawafun wala massu nuskhati al-Qur'ani al-azim. La yahillu, dagantaako, li ghayri al-mutawaddi'i, mo wanaa salligiiɗo, salatun, julde. Si neɗɗanke on woni o salligaaki wo haanaa yo o juulu. Ko non woniri kadi wala tawafun, wanaa wangagol, wangagol ka suudu Kaaba. Ɗo kadi ko sharti ka madhab meɗen yo on tii taw himo laaɓi. Wala massu nuskhati al-Qur'ani al-azim, wonaa memugol kadi ko egga e al-Qur'anul Karim on. Qur'aanaare nden nde memetaake si on tii salligaaki. Wala jildiha, wonaa kadi guri al-Qur'aana. Na yo on tii memu al-Qur'aana, wonaa yo memu guril al-Qur'anul Karim. Ɗo kadi ɗen anndi faandaaka e ɗum ɗo ko tawata kon hino no tafsirira. Foti ko tafsir français maa ko tafsir arabu, si wi'aama tafsir haray iwi wongol nuskhatul Qur'an al-azim. Haray yaltii nder ton. Ko taw ko Qur'aanaare nde kayre tun wonno. Wala bi'udin, o inni kadi dagortaa memirgol ɗum kadi lekkun, yettataa ɗo lekkun memira al-Qur'anul Karim. No dagoroo alhaali ndan, Keefeero kadi dagotaako yo memu Alqur'aana, en anndi ɗum. Kono si tawii wonii e nder miranji buy, Qur'aana on nder ton, no nder ton ɗoo, so o ƴettidii fow o naɓi, wonaa ella, o alaa bakkaatu e muuɗum. Kono si ko kañum tun, dagotaako yo o ƴettu. Faamike ka? Awa. Kono kadi naa ɓe inni naa yo taw ko faandunde nden ko ɓay haray Qur'aanaare no nder ton, mi waawataa nde naɓude si naa e on tariiqa ɗon, taa ko ɗum ɗon watta ɗon ƴoyre fe laa. Ɗoo si nde wonii nder ton, o ƴettidii e mayre, o alaa ella. No naa faandagol ɗum ɗon spécial jokka ɗum ɗon kadi. Wala massu lawhi, o inni illa al juz'a minha. Si wonaa juzu on e nuskha on, ko bee tawata, si jooni Alqur'aanul Kariim on kadi senndaama. Anndi woɓɓe yo jooni ɓe sikka hiyal no woodi, si Qur'aana on senndaama woni kunte kunte, huntere wonde to nden, nden ɗon ɓe waaway nde ƴettude ɓe waɗa ko ɓe faalaa. Ɗoo gasirtaano. O ittintinay goy woni. Juzu o no dagoo, kono non almutaallama fii janngeteeɗo e muuɗum no dagoo ko on ti meema mo tawa ko juzu. Si tawii naa ɗum ɗon, haray me gasata. Ko janngirɗo o yewti fii muuɗum ka. Mo janngata Alqur'aanul Kariim on, so o salligaaki, o meemataa mo. Foti ko Qur'aanaare timmunde nden, foti ko juzu'uure e Alqur'aanul Kariim. Wala massu lawhil Qur'aanil aziim. Naa kadi memugol alluwal Alqur'aana. Alluuje ɗen. Naa ɗum paykoy koy jannirte. Woɓɓe goo no sikka ɓay ɗoo ko alluwal. Si ngal winndi Alqur'aana haa ngal heewi, o waɗay no faalira ɗum ɗon ko allu ko, honno telan ko simple leggal. Laa, laa, laa. Qur'aana ko winndi ton kon, ɗii ɗereeli teddirnooɗi ɗaa sabu Alqur'aana ko kanji kadi teddini ngal alluwal ɗon. Fow e muuɗum ko honɗum wonɗen e waɗde ihtiraam, teddinde ko honɗum? Ko binndi Alqur'aana on, wonaa alluwal ngal maa ɗum, naa leggal ngal maa ɗum ɗerol ngol. Si hannde ɗerol ngol wonii ɗon, ngol wondaa e binndi, haray ngol mari important. Idan, o inni, "Wala massu lawhil Qur'aanil aziim ala ghayril wudu'i," ko aldaa e salligi, "illa li muta'allimin," si wanaa anndinotooɗo, "fiihi," e ngal ɗon alluwal. Si on tigi ko janngoowo, no daganoo mo ko o meema ngal, ko waɗi non on ɗon rukhsa on jokkay mo sabu meemondirgol makko e Alqur'aana on, soondo wo e ngal alluwal, soondo wo e saa'i, no daganoo mo ko o ƴetta ngal hara o wondaa e salligi. Aw muallimin yusahhihuhu, maa ɗum jannoowo mo hino sellintinanoo mo. Si on tigi faalaama kadi arde janna goɗɗo, maa ɗum faljita mo, ko nanta ɗoo no dagoo ka o meema nde, maa ko o meema alluwal ngal. Wassabiyyu fi massil Qur'aani kal kabiir. Wassabiyyu, paykun, fi massil Qur'aani, memugol Alqur'aana, kal kabiiri, no wa'i wa mawɗo on ka ñaawoore. Ñaawoore innaande ɗoo nden fow wata on tigi memu, no jokki kadi paykun takun memu. Jooni non si kun memi, haray ɗoo ko yo kun haɗe. Kun haɗe takun memu. Tayyib, amma si goɗɗo ƴetti jonni kun, o inni, "Wal ismu ala munawilihi lahu." Bakkaatu on ko waɗɗotoo ko ƴettuɗo kun paykun jonni kun Alqur'aanul Kariim, kun salligaaki on. Waɗi non paykun kun kankun rufi'a anhul qalam. Hikun ɓantanaa karambol, kun alaa bakkaatu. Idan ɗoo neɗɗanke on no heɓay ɗoo nafoore grandement. Ka tawata hino haɗaa. A ƴettii, a ukkii paykoy maa e muuɗum. Haɗoore nden, hikun haɗaa ka kun woni ɗon. Kono non si ndaaraama tawaama paykun kun kan bakkaatu waɗɗaaki kun, ko hombo heɓata bakkaatu on? Ko ƴettuɗo kun paykun kun waɗɗaaki ɗon on, ukki kun e on bonnere ɗon. Ko ɗum waɗi, neɗɗanke on kala ka tawata o anndi o, paykoy makko koy waaway lorrirde, yo rento o reena koy e muuɗum, hara o ukkaali e muuɗum. Sinaa ɗum tun wondeeje, ko kanko rondotoo bone on paykoy koy kankoy fuy waɗɗaaki ko immorde e bakkaatu. O inni, "Wa man salla bi ghayri wudu'in amidan." Kala tewiiɗo pas, juuli ko aldaa e salligi, hara o tewi. "Wa man salla," kala juuluɗo, "bi ghayri wudu'in," ko aldaa e salligagol, "amidan," hara ko o tewiiɗo, haray dey, "fa huwa kafirun," haray ko o keefeero. Wal iyadu billahi, ɗen mooloro Allaahu e heeferankaagu. Ko waɗi non, huwa istihza'un bid-din, ko jalkitugol diina kan, ɗum no ton, maa ɗum wondema ko fennugol huunde nde tawata tabitirii ka lislaamu bid-darura. Anndugol waɗɗagol laɓɓintinaade, si naatana julde, no woodi julɗo mo anndaa ɗum. Si goɗɗo non fennii huunde nde tawata julɓe ɓen fof no anndi nde hinde waɗɗii, o fennii nde, haray o wontiray sabu muuɗum keefeero. Si ɗii ɗoo ɗiɗi iwi, ɗum woni tewagol ngol tawa ko o faandiraaki istihza'un bid-din. O faandaaki e muuɗum wi'ugol waɗɗaaki ko, kono ko tewaare nde tawata ko e bonnere o warri e muuɗum, ɗoo ko bakkaatu mawɗo fawtoo mo na yaltugol ka diina. Kono si tawii qasdu makko on ko faandii ko jalkitugol fii diina, maa ɗum ko yeddugol waɗɗagol salligi on, maa longa, honno en tana laɓɓintinande nden, haray honɗum waɗɗoto mo honɗum? Heeferankaagu. O wi'i, "Faslun, yajibul ghuslu min thalathati ashya'a." Yajibu, hino waɗɗoro, al ghuslu, longal, min thalathati ashya'a, piiji tati. Al janabatu wal haydu wan nifas. Kono fil haqiqa ko ɗi nayi, kono kanko waɗay ɗi tafsil jooni. Al janabatu o, hino e makko janaaba tawa ko yaltingol maniyu. Hino e makko mo tawata ko iltiqa'u khitanayn. Taa ko teddinanɗe ɗen ɗiɗi memondiri. Ɗii ɗoo ɗiɗi non, si ɗi fensitaama, haray wontay piiji nay, kono si hinaa ɗum, wonay piiji tati pet. On gelike. Kanko non, ko non o yaari, ko wondema janaaba on waɗay mo tafsir. O wi'i, "Aljanabatu wal haydu." Al haydu on ɗoo ko faandaa ko inqita'u dami, wanaa maji'u dami. Fodde si on tii heɓii fiilayeeru, haray naa ɗum ɗon waɗɗini mo longal ngal. Si naa ɗum innayno mo jooni waɗɗike ma yawlotoyoɗaa ka. Kono ko si longal on no, ko si tawii damu on taƴii. Ko inqita'u dami faandaa, wanaa argol ngol fiilayeeru ndun, ko si taƴii. No taƴiri non, haray waɗɗike mo lootagol. Ko ɗum faandaa ɗoo. Haray ko wattangol al haydu ɗoo, ko maanaa inqita'u damil haydi wa inqita'u dami an nifas. Ƴiiƴan kadi ɓesungol ngon, ɗum woni ƴiiƴan jibinɗo en, o jannoya e yeeso ga. O wi'i, "Fal janabatu qismaani." O wi'i ko yewɗen kon, "Fal janabatu, janaaba o, qismaani, ko pecce ɗiɗi. Ahaduhuma, arano on e majji, khurujul mani, ko yaltugol maniyu on, bi ladhatin mu'tadatin fi nawmin aw yaqadhatin bi jima'in aw ghayri." O waɗi tafsil anndinoowo, ngu waɗi ɗee defte ɗoo, hiɗe moƴƴi si neɗɗanke wakkilike, hunjike ɗum, nafay mo, moƴƴa non, moƴƴa non. O inni en, khurujul mani o ko wona bi ladhatin, wondude e dakamme. Si yaltii tawa dakamme alaa, haray waɗɗaaki mo longal. Mu'tadatin, dakamme, hono en telan kadi woowaaɗo, anndaaɗo. Wondeeje no yalta ka dakamme wooda tawa waɗɗaaki mo, tawa ko salligi waɗɗinta mo. Goɗɗo pikee pikiiruwal, ɗum yaltina mo mani. Ɗum no anndiraa yaltidugol e mani. O yo looto ndiyam wulɗan, maniyu yalta. Ɗum ɗoo fof anndiraaka yaltingol maniyu. Kala ko tawata anndaaka, na mboodi yo maniyu yaltirni, ɗum ɗoo waɗɗintaa neɗɗanke on lootagol longal. Bee wona bi ladhatin, tawa kadi ko bi ladhatin mu'tadatin, ko woowaa ɗum. Ko nii anndiraa si warrii ni, ndaarii huunde kaari yaltay. Si tawii o waɗii huunde kaari yaltay. Ɗum ɗoo haray waɗɗinii mo. Si tawii goɗɗo nawnii tun yalti, haray kadi, haray waɗɗaaki mo. Yaltira sabu nawnaare. O wi'i ɗoo fii nawmin, foti non ko e ɗoyngol, aw yaqazatin, maa e pinal. Si woni nawmin ko ɗum wi'eten al ihtilaamu, ka hoyɗitagol. On tii hoyɗitike, so o immike dey haray o loototo longal. Aw yaqazatin, maa ɗum ko e pinal, himo fini. Ɗum non ko bi jima'in aw ghayri. Renndugol, yottagol sonnaajo muuɗum, haray on tii annda hino waɗɗii mo longal. Aw ghayrihi, maa ko wanaa ɗum ɗon. Kala ko yaltini maniyu o, haray hino waɗɗini longal ngal. Ɗoo non, honno en telan ko yowondiri e karmokooɓe madhabu on, maa ɗum karmokooɓe fiqha ɓen, kamɓe ɓe wowlay hukmu si goɗɗo waɗii huunde. O wi'i ɗoo on say, "Wa thani maghibul hashafati fil farj." Wa thani ɗimmo on, maghibu ko mutugol al hashafati, hoore zakar, ɗum woni hoore sawru ndun, fil farji, e kala farji. O yahi nayi to, ko kala ndema noone farji. Kala ko woni farji, si tawii tun sawru naati e muuɗum, haray waɗɗike yo on tii looto longal. Foti ko neɗɗanke, foti ko honno en telan mummutteeru, yo taw tun wi'aama huunde kaari ko farji nodditirtee, sawru ndun meemii ɗum ɗon. Haray waɗɗike mo honɗum lootagol longal. Ɗum ɗoo, ko wona e yewteede ɗoo kon, hollaali ko wona ko dagii ɗon no dagoo ka. Kono ko yo anndu ma alladhi yatarattabu ala dhalika. Ko ɗum wonɗen e janngude ɗoo. Na dagingol huunde kaari maa ɗum, ko anndaa no harmi kon, no harmi laaɓi poy ka. Idan kala ndema ko wiyetee, hono en telan ko ɗum ɗoo, ko farju ni, si tawii tun zakar hewtii ɗum ɗon, hara yo on tii anndu, waɗɗike mo yo o looto longal. Foti non ko yeeso, foti kadi ko ɓaawo. Foti ko yeeso, foti ko ɓaawo. Idan ɗum ɗoo, ko ɗum yewtuɗen jooni, hinaa fii dagagol huunde wonɗen e wowlude, ko honɗum waɗɗii mo so waɗii huunde ka? Awa. Wa man ra'a, kala nde ma yi'uɗo, ka annahu fi manamihi, ka ɗoyngol makko, ka annahu yujami'u, aw yahi mo renndude, wa lam yakhruj minhu shay'un, wa lam yakhruj minhu maniyun, hara maniyu yaltaali makko, fala shay'a alayhi. Haray fuu waɗɗaaki mo. Wani non hinaa yi'ugol huunde nden ɗon woni batte on ko yaltugol, honno en telan maniyu on. Wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisa. Kala yi'uɗo, tawɗo kan, ka concol muuɗum maniyan, maniyu yabisan yooruɗo. Fii honɗum o wi'ani yooruɗo? Ko waɗi ko ɓuuɓi kon kañum gaaliban yimɓe ɓen annday honde tuma heɓi ɗum. Ko fii yooruɗo on goɗɗo jiɓoto ko honde tuma meemi ɗum ka. Idan ko ɗum waɗi haa o inni maniyan yabisan, maniyu yooruɗo. Mata, ono, la yadri, tawa o anndaa, mata asabahu, ko honde tuma ɗum heɓi mo, ightasala wa a'ada ma salla min akhiri nawmatin namaha fi. O wi'i, wa a'ada, ightasala, o loototo. Jooni non, wa a'ada, o fillitoo, ma salla, kon ko o juuli, min akhiri nawmatin, sakkitoode ɗayngol, namaha, ngol o ɗaani, fiihi, e muɗum. Ɗo wattana yiili e yewtere makko nden, kon woni fii thawbihi, e concol makko ka. Wonaa dey ngol o ɓornii ngol tun. Ngol o ɓornii ngol, haray himo anndi ko honde tuma o ɓornii ngol, ko honde tuma o sakkitii ɗaanaade. Himo waawi wonde ɗo o yoɓay julɗe jowi. Si goɗɗo arii hannde ka ɓaawo futuro ɗo, o yi'i maniyu yaabis ka concol makko, ko honde tuma o wayri ɗaanaade, himo anndi ko hanki onno ko subaka, ado juuleede subaka o fini. Ɗo haray jokkii mo on ɗum, juulugol subaka, juula fana, juula alansara, juula futuro, juula geeƴe. Ko an non ko o sakkitii ɗaanaade ɗon, ko ɗon wi'etee no gasa ko e nder ngol ɗoyngol ɗon woni ko o sakkitii hawrude e ɗum ɗon. Holli jaa goɗɗo no waawi ɗaanaade heɓa ɗum ɗo hara o anndaali ga, no waawi wonde. Idan, ɗoyngol ngol si fantii moƴƴa ɗum ɗo no waawi yande ton. Si wii ko concol ngol kadi ngol o ɓornii ngol wonɗen e ɗaɓɓitude, himo waawi yoɓineede ɗo ko yaata lewru. Sa yehi ɗo ka nder conci maa ɗi ɓortiɗaa, a wallinii ɗo, ɗa anndi ko ngol sakkitor, ko ado yontere, jonte ɗiɗi sakkitiɗaa ɓornaade ngol. A fontoyi ngol, a tawi ton maniyu. Hara gonɗum jokkuma. A ndaara e bila ñande sakkitiɗaa ɗa wattaade ngol, ɗaaniɗaa, finuɗaa, jokkaa ɗon, fuɗɗitoɗaa. Ɗo juulugol naa sama kala de koy. Juulugol naa sama kala. Idan, ko ɗum o faandii ɗo. Ɗin alhaaliiji ɗon fow on tii wattana yiile e majji, hiɗi faandaa e yewtere makko nden. Ko concol makko ngol. So o yi'ii ton manii yooruɗo, ko concol ngol woni waɗde itibaar. Ko honde tuma mi sakkitii ngol ɓornaade, honde tuma mi sakkitii waalodude e ngol concol ɗo men fini kadi. Ɗum ɗon fow no nder ɗon. O inni faslun ko keerol faraa'idul ghusli, fariddaaji lonngal ɗin, anniyatu inda shuru'i. Anniyatu ko anniyagol inda shuru'i ka naatangol lootagol lonngal ngal. E wowliino sababu anniyagol ngol. Kono nde, ka anniyeeji ɗo kala ko yewtuɗen ɗo, anniye immorde ka salligi, maa ɗum ka lonngal, maa ko taamaamuye, haray hino yewtee, himo waawi anniyaaje gootel e piiji tati maa piiji tati fow. Ko ɗum Ibnu Ashiri yewtata fii muuɗum, "Wal yanwi raf'a hadathin aw muftarad, aw istibahatan li mamnu'in arad." On tii ko yo anniyo, imma himo faalaa, on non telan, yanwi raf'a hadathin, himo faalaa ɓantude tayre. Ka tan, ka salligi, yanwi raf'a al hadath. Ko non woniri ka lonngal ɗo, yanwi raf'a al hadath al akbar. O anniyoto honɗum? Ittugol, ɓantugol e makko tayre mawnde nden, ɗum woni lonngal ko waɗɗii mo kon. Maa ɗum o anniyo tottugol faridda lonngal ngal, maa faridda salligi on, ɗum ko waɗɗii ɗum ka. O anniyo miɗo tottude faridda salligi maa faridda honɗum, lonngal. Aw istibahatan li mamnu'in. Maa ɗum o anniyo, o dagantaako mo fewndo himo yo juulu o laaɓa fewndo, inne ko honɗum wonɗaa e salliganaade tawa ko o anniyi ko ɓay himo haɗa wata o naatidu e nde julde ɗo maa ngal dewal ɗo, ko aldaa e laaɓal, ko fii yo ɗum ɗo dagitano lan. Ko ɗum wonmi e laɓɓintinanaade ɗo. Ɗii ɗoo tati non, kun o anniyi woo waaway gollude e koya fow. So o anniyike jooni, himo salligaade fii janngugol Alqur'aanul Kariim, ɗo o wi'aali ko fii faridda salligi o woni e miijitaade ka, naa ɗum o anniyi ka. O wi'aali kadi ko onnen telan ko aw istibahatan li mamnu'in arad. O wi'i, "Wal yanwi raf'a hadath." Naa tayre nden kadi o anniyani. Kono non ko dattingol honɗum? Ko tawata himo haɗa waɗde tawata o laaɓaa. Ɗii ɗoo tati no wi'uɗen hiɗi e nder anniye on. "Wal yanwi raf'a hadathin aw muftarad aw istibahatan li mamnu'in arad." Ɗii ɗoo tati on ti si waawi ɗi winndude no moƴƴi. Inda shuru'i ka naatangol e lootagol lonngal ngal. Wal fawru e hikkindirgol. Ko ɗum janngunoɗen hankin ɗo kadi ɗo ko fawru ko hikkindirande al muwalat woni ko faandaa. Wa dalku e yirgugol. Wonaa yo on ti ar lootagol lonngal, o looto feccere, o yalta, o yaha, o régula programme, o arta kadi o looto kadi nde feccere. La, ko so fuɗɗike yo hikkindir, hikkindirande nde tawata bonnataa juutugol e muɗum. Wa dalku e yirgugol. Wa dalku e yirgugol. Yirgugol ngol ko imma wi'en kañum tigi ko waajib, maa ɗum ko waajibun wujubal wasilati. Hono to ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Sen inni ko wajibun li dhatihi, ko wondema ɓe kañum tigi no waɗɗii en ndaaraali fii yo taw yo ndiyan hewtu e nokkuure, ko ɗum waɗi haa innuɗen yo yirge. Si en innii ko fii yo ndiyan ɗan hewtu ɓanndu ndun fow wona yirgireede, haray ko wujuubu alwasiilati woni ko waɗɗiniranaa addalku on. Ɗiɗi ɗin no waawi wonde muhtamil e muuɗum. Idan, si wi'aama yo on tigi looto o yirga, no waawi wonde hara ko faandaa e muuɗum, ko yo fii yo ndiyan ɗan hewtu nokkel ni. Ko waɗi non, si a yirgii nokkuure, ndiyan hewtay ɗon hatman ka. No ɓuri si a yirgaali nde. No waawi ndiyan ɗan wondeeje ɓalli goo, si a accitii tun, feƴƴay, acca nokkeeli goo. Kono si tawii on tigi yirgii e muuɗum, haray salligi on, ndiyan ɗan hewtay. Ɗun ɗon non ko imma fewndo o yirgata ndiyan ɗan naɓida e muuɗum, maa ɓaawo o accitude ndiyan ɗan o yirga ɓaawo ɗun ɗon seeɗa, ɓe yewtay fii ɗun. Wal umumu e huuɓintingol, ɗun woni ta'mimul ma'i, ta'mimu al jasadi bil ma'i, huuɓintingol ɓanndu mun ndun ndiyan. Lonngal ko bee ɓanndu ndun fow heɓa honɗun? Ndiyan ɗan. Ɗun ko waɗɗiiɗi ɗin non, ko piiji nayi. Anniyatu, wal fawru, wad dalku, wal umum. Umum huuɓintingol ɓanndu ndun fow ndu heɓa ndiyan. E wowliino hadiis fii muuɗum, tahta kulli sha'aratin janaba, wi'uɗen hadiis ɗon no wi'a no lo'i, kono himo tabiti gollirgol. E koore ɗun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino yirgaynoo sala maɓɓe on ka lootagol lonngal. Wa sunanuhu, sunnaaji lonngal ngal, ghaslul yadayni ilal ku'ayni, ko lootugol juuɗe ɗen ɗiɗi ilal ku'ayni haa ka sammeeje. Ɗun ɗoo wi'unoɗen, oo ɗoo woni ku'u, oo ɗoo woni al kursu'. Al ku'u wal kursu'u woni e ɗee ɗoo ɗiɗi, ɗee ɗiɗi. Kono jooni non, wi'uɗen ko taglib ɓe waɗirani ɗun ɗoo, ɓe inna ku'ayni. No waawno wonde kursu ayni. Kono ko ku'ayni ko ngal ɗoo tun nodditiraa, ngal ɗoo e ɗe ɗiɗi non, wano wi'irten non isha ayni futuro e geeƴe, zuhurayni fanaa e alansara, umarayni, hombo e hombo? Abubakr e Umar, qamarayni, honɗun e honɗun? Ashamsu wal qamar. Wiyete taglib. Hebbingol gooto e innde nden jogitoo ndeya, nde sorora ley ton. Ɗun naa hoccugol tun ka ɗemngal Arabu waɗa taglib mo faalaa o. Kamɓe haray no ton ko ɓe waɗiri, ko ɓe waɗi taglib. Ɓaawo ɗun o inni ilal ku'ayni, on tii sooɗo haa ɗoo. O faalaa en hollude jooni honno ɗi fow ɗi timmiroyta. En anndi waɗɗii ɗi. Jooni non e nder sunnaaji on, se wattanii le, yi'ay jooni ko honno woni e timmirde lonngal ngal. O wi'i, kal wudu'i, wano o salligortoo non. E anndi o sooɗoto haa gasa taw so fuɗɗo salligaade ka. Wal madmadatu e wusɓagol. Wal istinshaqu e sorkinagol. Wal istinsaaru e ñittitagol. Wa ghaslu, ko ghaslu o addi ɗoo, kono naa ghaslu du'a. Ko mashu du'a ɗoo. Ghaslu arataa ɗoo sabu defte heddiiɗe ɗen fow naa ɗun hay wadda ta'bir. Se wii kadi ghaslu e wi'ay ko faandaa ɗoo ko mashu. Goɗɗo ƴetti ndiyan ukkii ka noppi ga. O wi'i ɗun ɗon ñande lonngal heɓi mo woo ko nii o ukkata. En naɓay mo hôpital tinna ka. Hinaa ghaslu faandaa ko mashu. Ko ɗun ɗoo tun kadi woni masketee ɗun ka nder lonngal. Ko ndee nokkuure ɗoo tun masketee lonngal ngal fof. Kala ko wi'etee lonngal ka ɓanndu neɗɗanke on fof makko alaa ka o maskata si hinaa simaaqul udhunayni. Budde noppi ɗen. Ɗen ɗon si ɗe wi'aama yo ɗe loote, haray ko wi'etee kon tampere aray. Bal battinay e cellal neɗɗanke on. Ɗun ɗon moƴƴoyta. Waɗi almashaqqatu kadi tajlibu taysir. Ɗun waɗi haa ɗoo woni honɗun ko mashu du'a wonde ɗoo, wanaa ghaslu. Si e wi'i kadi ko ghaslu winnduɗen, accen ɗon ka winndi ko deftere nden, haray ko ɗun faandaa ko mashu. Ɗun waɗi si e wi'i ɗoo ghaslu simakhil udhunayni ko maskugol mbudde noppi ɗen ɗiɗi. Ko yonti ƴettu ndiyan waɗa ka honndu muuɗun maska, si mo lootaade lonngal, naa yo ƴettu ɗon o bugoo nder ga o lawƴa. Yahataa. Eyo. Wa hiya thuqbatu dakhilatu fi ra'si. Ay waɗay taarif. Wa hiya ko woni non simakhul udhunayni o, athuqbatu ko wuddere, addakhilatu naatunde fi ra'si ka hoore. Won nde ɗoo faandaa, en anndi ɗum. Wa amma safhatul udhuni, amma kaakol nowru ndun, fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. Hino waɗɗii lootugol ko feeñi e kaakol ngol e ko wirnii ko. Tayyib, si en lanndaama honto woni zaahiru on? Ko ɗoo, kaa ko ɗoo? Ha? Ko ɓaawo gaa woni zaahir? Naam, ko ɓaawo gaa. Zaahiriha wa baatiniha, ko so ndaarii ka suruhji maɓɓe, a taway woɓɓe goo no waɗi aksi goy. Kono ɓe inni ko tabiti kon, ko ɓaawo gaa woni zaahir on. Ɗoo, ɗoo, ɗoo. Ko woni ko yeeso gaa woni baatin on. On si a inni, fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. Ɗoo faamike ko waɗi non ɗun ɗoo, ko feeñu ɗun e ɓanndu ndun, ka lonngal kala ko feeñi, waɗɗoto yo on tii lootu. Si en ndaarii wuyɓagol e sorkinagol, feeñaaka. Ko ɗun waɗi ɗun ko sunnaaji non. Feeñuɗi ɗin fow majji ko looteteeɗi. Ko waɗɗii ɗun kadi lootugol. O wi'i, "وفضائله البداية بغسل النجاسة." وفضائله, ɓure lonngal ngal, البداية ko fuɗɗorgol, بغسل النجاسة, lootugol soɓe on. Ɗun woni kala ko woni e ɓanndu ndun, immorde e kon ko tawata heɓii mo, si ko fiilayeeru, si tawii ko ɓesungo, si tawii ko lonngal no woodi hara ko tuuni memii mo. Ɗun non o eto haa o loota ɗun. ثم الذكر. Ɗoo, si o waɗuno ta'bir, ثم الفرج wonnoo ko ɓuri o moƴƴude kon. Fii honɗun? Si o wi'i ثم الذكر, haray hertike honɗun? Worɓe ɓen ga. So o wi'ino non ثم الفرج, haray huuɓiti worɓe e suddiiɓe. Ko ɗun waɗi wi'ugol ɗoo ثم الفرج, hara o waɗuno. Na enen arata ɗoo dey goɗɗo wata ƴettu ɗon jooni bikko on, monta ɗon ka won ɗon, winna ɗon ثم الفرج. Wonaa ɗun halduɗen dey. Ko si o waɗuno, haray ko ɗun ɓuri labeede. Ɓe inna, honno en teelan, istidrak no weeɓi haa, kono waɗugol ko siga ko waɗi kon. Naani na mani de, argol ɗoo inna, e ɗo, kun ɗo, kun ɗo, kun ɗo, si tawno o fewnuno kun. O anndi ndaarooɓe ɓen fow ballon, iɓe waawi ballon ka ɓe jooɗii ɗon ka. A ko siga ɗun ni. Sa accidaama an iya winndu ko Imaamul Akhdari winndi kon ɗoo jooni, on sey a taway no gasa a waɗay ɗoo ko wonayno ɗoo, ko wonataano ɗoo fow fewndo ɗoo. رحمه الله تعالى. O wi'i, ثم الذكر, hooti sawru ndun, si tawii wi'aama ɗoo no huuɓiti, maanaa sonnaajo woo, duhiiɗo woo, ko yo lootu on mahalle ɗon, nokku ɗon. So o fuɗɗike, o loota ɗun ɗon. فينوي عنده, nde himo loota on nokku ɗon, onsay o anniyoo himo fii lootagol lonngal. So o hewtii ɗon, e anndi lootugol ittirande makka wuddu haa ka koppi, hino woni ko faandaa ɗon. ثم أعضاء الوضوء, onsay o salligoo مرة مرة, laawol laawol. Salligoo laawol laawol, ɓe wonaa ɗiɗi dey. O waɗa kala nde makko o lootata, o waɗa wo laawol laawol, onsay, ثم, so o gaynii non salligaade, ثم أعلى جسده. O hootana ko ɓuri toowude e ɓanndu makko ndun, ko honto woni ɗun? Ko hoore nden ka, o loota dow, o fuɗɗoroo ɗon. وتثليث غسل الرأس, ɓe inni o tammita lootugol sala on, maanaa laabiiji tati. Ɗoo surraahu ɓen ɓe inna, woɓɓe maɓɓe inna ko laabi tati laaɓuɗum, poy siga ko annduɗen kon. Ɓe inni ma lootugol hoore laabi tati, aray ɗa anndi ɗum ka. Woɓɓe woyni naa ɗum o faandi, ko yaa senndu hoore nden laabiiji tati. Ɗon no ɗum wonirta, ngoo senngo ɗoo, e ngoo senngo ɗoo, e tummbo ngo dow ga. Hara woni cenɗe ɗiɗi e njubuuru ndun ka. Ko ɗum woni wo ko faandaa taslif. Kono non, zaahir on ko lootugol laabiiji tati. Fii honɗun lootande, ɓe waɗi dabtu, yo loote hoore nden laabi tati. Sukundu no ton ka. Ɗon no hatonjini yonti lootu ɗun ɗon fii yo ndun sukundu fow ɗuman. Ɗun ɗon non ittaali sonti fembike a laaɓi kadi yo lootu tati. Faamondiren. Onsay o inni, "وتقديم شق جسده الأيمن." E ardingol kadi senngo makko ñaamo ngon ga e nano ngon. Kala ko tawata ko nano e ñaamo, o ƴetta o waɗa senngo ñaamo, so o waɗa senngo nano. "وتقليل الماء على الأعضاء." E hakindingol, wi'uɗen ko fanɗingol ɓe firotoo, kono ko faandaa ko yo hakindinno. Maa si fanɗii hara ko faandaa e on fanɗugol on, ko embere kala ko fanɗata e mo kala, si ndaaraama ko ɗun ɗoo laɓɓinta no ɗun wi'en ko yer ɗun ɗon, si ɓeyditike haray o fantinike. Kono non yer ko laɓɓinta mo kon, ko ɗun woni fanɗugol ndiyan ɗan e juuɗe makko. Ko ɗun waɗi ɗon ko ɓe innata "وتقليل الماء" maa "وقلة الماء مع الإحكام." Ko yo on tii ñeññu ko watta ko loota haa moƴƴa, hewtina ndiyan ɗan cenɗen fow. Si tawii on tii waɗii ɗon "تقليل الماء" haa o accii ɗon baade, hara o heɓii tanaa ka. On wi'i, "ومن نسي لمعة." Jooni non, ka salligi en janngan, o jannuno en si on tii accii non waadere, maa o accii teral fow, honno gerdata? Mo fuɗɗaade kan kadi ɗoo. "ومن نسي," kala nde ma accuɗo, "لمعة," waadere, yejjiti kan, "لمعة," waadere, "أو عضوا," maa teral, "من غسله," modde e lonngal makko, "بادر إلى غسله," yo acco de, yo yacco faade e lootugol ngal, naa yo neeɓin. "حين تذكره," ka o annditi ɗon direct yo lootu tinna tinna. Si tawii non o yejjiti, o wolnay en jooni. Honno kan so o nettinike ɓaawo o annditude? O wi'i kadi kon ko o woni e yewtude ma ɗoo, "ولو بعد شهر," hay si ko ɓaawo lewru. Maanaa kala waqutu. Si o wolni en ɗoo tun o inni hay si ko ɓaawo lewru, kala nde ma, nde neɗɗanke annditi, e jaa waadere goo miɗo accunoo nokkel kaari, haray e honno ka mi loototonoo ñallal kaari, walla haray ko o yiltito tinna o ƴetta o loota ɗun ɗon. Faamike ka? Tayyib, ɗoo o ɓeyday jooni hewti ɓannginande en ɗun. O inni, "وأعاد ما صلى قبله." o fillito kadi ko lootuno, ko juulunoo kon fow hakkunde ɗon. Juuti fanɗi o yoɓay fop. Ko waɗi non hari o alaa e juulude goy. On anndi ɗun ko tanaa ka. Miijitee neɗɗanke si waawataa anndaa fii lonngal, ko honno o wuurirta e nde ka diina makko ɗon. Ka pular men ngo enden yimɓe ngo julɓe. Si juulataa non, maa si tawii no juulde kono alaa jaa e juulude ko selli. Si waadere wi'aama si a accii nde e lonngal, a annditoyii ɗun, a fuɗɗitoto ko juulunoɗaa kon fow embere bilande ma accunoɗaa ɗun ɗon. Haray ɗun wonii tanaa wonande mo anndaa no lootortee ka, maa ɗun anndaa wondema tere goo wurin ɗen no fow ko yo laaɓu. Haray ɗun ɗoo ko ɗun anndirta ahammiya anndugol diina mun kan. O wolaniino en ka fuɗɗoode to, on tigi yo janngu, o anndinoo kala nde makko o watta o annda diina makko kan. Onsay o inni, "Wa a'aada ma salla qablahu, wa in akhkharahu ba'da dhikrihi." Si tawii non o annditii fii nde waadere, o jooɗitike ɗon kadi, hari ɓe wolde ɗon fii programme hun hittukun e makko. O jooɗii ɗon, maa kun hittaa, kono non ko welsindiiɗo, si fuɗɗaama haaleede, haala naɓay mo few. O annditii nde waadere no ka junngo, maa ɗun no ka koyngal, o jooɗitii ɗon kadi. O anndi ko waadere nden tun o ɗaɓɓiranoo lootugol. Kono anngal anndugol makko ngol jaasi, o jooɗitike ɗon seeɗa, haray kadi bonii. O jooɗoo ɗon nde waadere ɗo waɗɗintina yo fuɗɗito lonngal ko o lootinoo kon fow. Kono si hinaa ɗun ko nde waadere ɗon tun o lootata. Ko waɗi non ɓortagol kadi lootoo ɓanndu ndun fow no satti ka. Kono non si wi'aama ko yer waadere nden tun no hayfi ka, o yaha o loota nde waadere nden tun, o fuɗɗitoo non juulugol ngol, o ndaara no o regilira ko o bonnunoo kon. Ko ɗun waɗi karmokooɓe ɓen ɓe maakay ka hadith, sharhugol hadith mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en ɗon fii fewndo ɓe hayninoo sahaabaaɓe ɓen no acci baade ka korɓule maɓɓe ga. Ɓe maaki ɗun ka yiite woni ko lootoytee. Ɓe maaki ɗun ɗoo mo ndaari ɗun taway no hulɓinii haa ko etee kon welsindaare, tafrit. Welsindoo e diina mun kan tawa haajaaka. Wattaa tarkiis no waɗde samakala e piiji ɗin. Si tawii nde waadere ɗon hewtinoyii goɗɗo yiite, hara ɓe ɓii sonjaaka. Holli jaa diina kan welsindetaake e muuɗun. Piiji ɗin fow no wallina, waali, on ti waɗa dikka e muuɗun, wakkiloo. Onsay o inni, si tawii on ti, wa in akhkharahu, so o nettinii ɗun, ba'da dhikrihi, ɓaawo annditugol makko, batala ghusluhu, lonngal ngal bonay. Hara ko yo fuɗɗito kadi. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i, si tawii non on ti ko acci ɗon, ɗoo kadi ko fiqhu nafata mo ɗoo. On ti lootike lonngal, o gaynii tun, o yehii ɗaa maa ɗun, o salligitike ɓaawo o lootaade, kono ka o accunoo ɗon, waadere nden ko e tere salligi ɗen, imma ka juuɗe, maa ɗun ka yeeso, maa ɗun ka hoore makko, maa ɗun ka koyɗe. Na ɗee ɗoo gasata wonde teral ngal. Si o lootorno e nder ɗun ɗon, haray waawi yonii mo. Ko waɗi non, on no telan, faridda salligi on e faridda oɗo ghuslu on ɗi wallindiray, ɗi fow majji. Hiɗi jogondiri. Ɗun waɗi ɗon, si tawii tun hawritiino nden waadere ko e nder tere salligiiɗe woni, haray o ɓuttinii nde lootoraama ɗon, hay si tawii naa ɗun o anniyino. Idan si goɗɗo salligike ɗoo, hari mo lootinoo lonngal o annditii waadere no heɓunoo mo, kono non ko e tere salligiiɗe. Himo anndi le so ndo o salligoto, haray on ɗon o waɗɗintinte yiltitagol lootoyoo lonngal. O innete yo fuɗɗito juulugol julɗe yontere fow? Laa. Kono so o anndaa o fuɗɗoto ka, o fuɗɗotaako. Fuɗɗoto kadi ɗon. Be, si fiqhu on no woodi nder ton, nafay moƴƴa non. Ɓe maaki, fa in kana fi a'dha'il wudu'i, si laatike ka tere salligi, wa sadafahu, hawriti ɗun, ghaslul wudu'i, lootugol lonngal, on no salligi on, haray de ajza'ahu, yonay mo. Haray hatonjinnaa be o fuɗɗito. Faslun. لا يحل للجنب دخول المسجد ولا قراءة القرآن إلا الآية ونحوها. لا يحل, dagantaako, للجنب, wonduɗo e janaaba. Janaaba, hiɗen anndi hino sertidi e ko wiyetee kon woni hayd e nifaas. En anndi janaaba. Oo ɗoo dagantaako mo honɗun? دخول المسجد, naatugol e juulirde. Naatugol juulirde, ñiiɓa e mayre dagantaako mo. Ko non woniri honɗun? Holli ɗoo itikaafu no daganoo oo ɗoo? Dagotaako. Ko non ko junub. Ɓe maaki, ولا قراءة القرآن, wonaa kadi janngugol Alqur'aana. Janngugol Alqur'aana kon ko imma himo faalaa janngude buy, maa ɗun ko aaya gooto, maa ɗun ko Alqur'aana o faalaa ƴettude. Ɗii suuraaji ɗoo fow majji mo ittintini ɗii alhaaliiji ɗoo. إلا الآية ونحوها. Si ko aaya Qur'aana gooto o faalaa janngude, e ko nannditata e aaya, للتعوذ, fii moolagol. Himo faalaa waɗde adkar, hawriti aaya Qur'aana, Ayatal Kursi no ɗon, maa ɗun himo janngude e honno lan Falaqi, ɗun ɗoo daganto mo ka. Ko ɗun o faalaa e yewtande ɗoo. Maa ɗun honɗun? للاستدلال. Goɗɗo lanndoo mo ɗoo goɗɗun tun, o adda dalil. Aaya Qur'aana ɗoo kadi hino daganoo mo. Ko waɗi non, ko o junub, kono non ɗii alhaaliiji ɗoo wanaa kontirteeɗi janngugol Alqur'aana ngol, ngol o haɗaa naadetee. Konnguɗi goo innay mo ton, ina ella hatta fi dakhilil madhhab, hay ka nder ton. Kono non, ko woni mu'tamad, ko wondema junubu memataa Alqur'aanul Kariim, o janngataa Alqur'aana, si wanaa e ɗii alhaaliiji ɗoo. Ɗum woni litta'awwudhi, mooloragol, maa ɗum dallinorgol aaya on. E ko nantata. O inni, "Wala yajuuzu, dagantaako, liman la yaqdiru alal ma'il baridi." Mo waawataa lootoraade ndiyam ɓuuɓuɗan, tawa non ko ɓuuɓuɗan tun woodi, an ya'tiya zawjatahu, nde o yottotoo sonnaajo makko on. Hatta, haa dey, yu'idda al alata, o hebla aalahun kun o lootoro. Ɗum woni si ko wulneteeɗan, yo wulnu haa moƴƴa taw haray si daganoo mo, himo haɗaa. Ko non woniri mo tawata waawataa salligaade, hino wondi e salligi wonande ɓuucagol sonnaajo makko on. Ɗoo kadi haray ko nafsu shay. Ɗii ɗoo ɗiɗi non. Kono ɓe tintinni si tawi juutay. Tawi juutay haray ɗon no daganoo mo. Jooni, honɗum woni juutay? Balɗe ɗiɗi, tati, ndiyan alaa. Maa ɗum alaa ko heɓira si wanaa ɗan ɓuuɓuɗan ɗon. Ɗoo dey dagoto hara kadi o memoytaa ndiyan ɓuuɓuɗan ɗan. Ko waɗi non juutugol ngol ɗon mashaqqa wonɗo nder ton on, on ɗon hino sabimbinna yo o yaafane kon ko o waɗoyta ɗon. Kono nde wootere tun nii mo anndo a suusataa ndiyan ɓuuɓuɗan jemma, e maa ɗum ñalorma e alhaali be himo e jam kadi, mo hisi fewndo ɗoo, nde waqtu ari woo o juulay, o suusataa ndiyan ɓuuɓuɗan, o yahoya e ɗii piiji ɗoo ɗiɗi, aray ɗon on ella waɗi. Ko ɗum ɗoo woni ko o haɗaa. Wi'uɗen si ittintinne honɗum piiji ɗiɗi. Si tawii kan, on no ittintinnete si tawii juutay. Juutannde nden ko imma bila balɗe ɗiɗi haa tati, haa nawri dow. Illa an yahtalima fala shay'a alayh. Illa an yahtalima, si wanaa hara o hoyɗiti, fala shay'a alayh, haray huunde fawaaki mo. Hinaa siga ɗum ɗoo woni kadi ka korka, si goɗɗo hoyɗitike, korka makko kan bonay. Bonataa ka. Bonataa, parce que o hoyɗiti, mo marani feere ɗum. Kono ko o waɗani kon kanko tigi bi ikhtiyarihi e suɓayende makko, suɓo pellet watti pellet waɗa muraadu ndun ɗoo, haray on tii ukkike. Haray on tii ukkike. Faslun fi tayammum. O wi'i ko keerol yewtayngol fii taamamuye. Wa yatayammamul musafiru fi ghayri ma'siyatin. Ka madhabu meɗen, haray neɗɗanke kala fokkituɗo geddi, yeddoygol Allahu, yo Allahu dandu en ukkaade e ɗum, ya Rabb. Kala wondema fokkituɗo yeddugol Allahu, ɓe jaɓaa yo o waɗu kete ko rukhas. Ɗi Allahu newnani mo ɗin, ɗi newantaako mo. Parce que na o jaɓaaka yo yahu taw aslan. On gelike. O wi'i ɗoo kadi, taamamuye ko dewal ngal tawata ko yurmeende Allahu mawnde ngal arani. Ko badalu, yani ko badal almaani, ko wattitirɗum ndiyan ɗan. Si en faamii ɗum ɗoo, wondema si en heɓaali ndiyan, maa en waawataa meemude ndiyan ɗan, ko waɗi ko piiji ɗiɗi watta haa taamoɗen. Ko li khawfi durrin aw adami ma. Li khawfi durrin aw adami ma, awwid min at-taharati tayammuma. Si tawii neɗɗanke on hulii lorra wata heɓu ɗum nawnaare, wata o nanngu mo, maa ɗum wata nawnaare nde o nawndi nden ɓeydo, maa nde neeɓay nde ndikkaali, ɗoo haray hino daganoo mo wondude e woodeede ndiyan yo o taamo. Maa ɗum ndiyan alaa, ɗoo kadi hino daganoo mo yo o taamo. Nga oo ɗoo non alhaali, o dagantaako neɗɗo fokkituɗo yeddugol Allaahu yo o taamo e ɗin geddi makko ɗin. Ko ɗum faandaa ɗoo. Jooni goɗɗo no fokkiti voyage, ko iwata ɗon ka o fokkintinni ko imma himo yahude fii yeddoygol, maa ɗum e nder laawol ngol, ɓernde nden anniyoo dey hara geddi ɗin ukkitike nder ton. Ɗii ɗoo ɗiɗi non, o waawataa rewde Allah subhanahu wa ta'ala rewira mo oo ɗoo rukhsa. Ko non woniri o wattaa qasru, julde makko nden raɓɓinɗinataake, o timminay fof kadi. O taamoto kadi. Idan ko ɗum woni e yewde ɗoo. Wa yatayammamul musafiru. On ko taamamuye wi'uɗen. O taamotaako haray ko be o salligo. O taamotaako ko be o salligo. Wa yatayammamu hino taamoo al musafiru setotooɗo fi ghayri ma'siyatin ko aldaa e geddi. Wal maridu hino dagoo kadi nawnuɗo li faridatin. En anndi al musafiru ɗoo e tintinni mo setaaki ka. E tintinni mo setaaki. O aray jooni fii makko. Wal maridu e neɗɗanke nawnuɗo on li faridatin taamanagol makko honɗum? Farida. Taamagol fii juulugol farilla. Aw naafilatin, maa ɗum naafiilo. Ɗii ɗoo ɗiɗi non hino daganooɓe yo ɓe taamo. Wa yatayammamu al-haadiru sahihu lil fariidi. Hino dagoo yo neɗɗanke mo setaaki, ɗum woni tawaaɗo setaaki, as-sahihu selluɗo, no dagoo yo o taamano lil faraa'idi, fariddaaji ɗin. Kono non ko saa'i hombo o inni ko idaa khaafa khuruuja waqtiha, Ko si tawii o huli yo waqtu on yawtu. Waqtu on ikhtiyaari on no mari nafoore ka madhabu, himo reenee ɓuri laaɓal ngal ɗaa. Jooni, si tawii o ƴettii ndiyan ɗan, o yehii salligagol, waqtu on ñaamoto, honno waqtu on feƴƴiray mo. Ɗoo ɓe innay yo o taamo, taamamuye on no yaawi ɓuri salligagol ngol. O taamo, o totta waqtu on. Ko ɗun woni en yewtude fii mun ɗoo. Kono ko si tawii ɗun ɗoo wi'uɗen ko si o hulaali, so tawii non himo anndi o taamoto haa o gayna, o arta tawa waqtu on yawtaali, honno kan o taamoto haa o, honno o salligoto haa o gayna, o arta tawa waqtu on yawtaali, ɗoo haray taamagol ngol sellataa. Taamagol ngol sellataa. Ko ɗun waɗi haa o inni, "Idaa khaafa khuruuja waqtihaa." Ko waqtul ikhtiyaari on kadi woni ko faandaa, en hewtay ɗi jooni. "Wala yatayammamu al-haadiru sahihu li naafilatin." Ɓe inni, "Wala yatayammamu," taamantaako, "al-haadiru sahih," al-haadiru tawaaɗo, as-sahihu selluɗo, "li naafilatin," wonande naafila. Ɗun ɗoo kadi ko istiqlaalan woni ko ɓe faandi. Bi maanaa tawa on tii spécial ko woni e taamanaade, himo selli, himo marani feere no o rewira Allah subhanahu wa ta'ala wondude e laaɓal salligi, dagantaako mo ko o immoo ɗon o taamoo, o wi'a o naafay. Ɗun ko konnguɗi ɗiɗi, woɓɓe goo inni hino daganii mo, hay si ko istiqlaalan. Ko ɗun woni kadi ko ɓuri newaade kon. O wi'i, "Wala jumu'atin," wonaa juma. Ɗoo kadi si ndayi neɗɗanke on juma hewti. Anndi ko madhab, karmokooɓe ɓen fow ɓe inna ene juma. Hara ko lontii ɗun waqtu farilla ñallal mun ngal, kaa juma kañun tigi ko farilla ñallal mun ngal. Si tawii en innii juma ko farilla ñallal mun ngal alaa lonto, haray ɗoo hino daganoo mo honɗun? Ko taamoo. Ngelike, honno ɗun wonirta? Wi'en si tawii juma feƴƴirii goɗɗo, haray yo anndu de fanaa waawataa lontude ndun muraad ɗon. Haray ɗoo en innay woni juma on ko farilla on waqtu ɗon ka? Maa ɗun innen o woy juma lonti honɗun? Fanaa. Si tawii en pottinoyii ko lontii kon, ko lontaa kon artay ka? Hannde kadi haray dagoto yo neɗɗanke oo ɗoo alhaadiru sahih yo o juulu juma wondude e honɗun? Taamaamuye. Ko saa'i hombo kadi wi'eten ɗun? Ko saa'i hombo hewtata haa tawa en innay neɗɗanke on yo o taamo o juula juma? Ɗoo kadi haray no hatonjinni e ɓiƴande njande. Hiɗen anndi so heɓaali darnde wootere haray juma makko on regili. Ɗoo ko si tawii o tawii ɓe accay mo jooni, juma on no hatonjinni e honɗun? No hatonjinni e jama ka hatonjina? Hatonjinni e jama. So juuldaali e jama, o heɓay juma? Tayyib, si tawii non jama on accay mo woni, si tawii o wi'ii salligagol e hoore ko jooni o hewti ɗon, o alaa woo laawol si wanaa bee tun o taamoo, ɗoo woni khilaafu on yaltitata. Sinan en anndataa ko woni tuma ko, ɗun ɗon haray en yi'ataa hay khilaaf aslan. Sinan ko honno wi'irten goɗɗo, yani, alhaadiru sahih no sellana ɗun taamagol maa ɗun sellataa. O yi'i. Si tawii en inni, oo ɗoo wondude e hatonjingol makko jamaa on dental ngal, himo mari ko o lontiniree fanaa, ɓe inna mo ta'a taamo, yahu si ɓe gayni, yaha juula honɗun? Fanaa. Maa ɗun o alaa ko lontotoo juma on. Eto haa taamoɗaa jooni, hay sa himmiraali salligagol, ko waɗi non salligagol ngol neeɓinte, haa tawa fanaa on feƴƴirii ma on, sey tawtaa ɓe. Faami ko anno, sama, yani ɓe salmini. Ɗun ɗon feƴƴiroray ɗon nde wootere. On faami, faamike ka? Awa, ko ɗun o faandi ɗon. Wala yatayammamu alhaadiru sahihu li nafilatin wala jumu'atin, o wi wala janazatin, wonaa kadi julde goski. Ɗun woni janaza e jinaza fow e muɗun hino sella firireede goski, ɗun woni fure on. Woɓɓe goo inna jinaza ko leggal ka o waalotoo ɗon. Janaza ko wallinteeɗo on hoore dow. Ko onon telan, al a'la lil a'la. Al a'la lil a'la. Bi maana sa wi'i ja, haray ko wonoowo on dow, ɗun woni fure on. Sa wi'i ji, haray ko wonata ley on, ɗun woni balangaaru, ɗun woni goski kin. Ngelike? Almuhim, ɗun non ko masala feereejo non, lugawiyya yani. O wi wala janazatin, oo ɗoo ko janaza addani en ka, ɗon gere alaa ɗon hannde kadi ka, sakko wona ko leggal ngal wona e woleede fii muɗum, ko fure on. Wala janazati, wonaa fure, ɗun woni si goɗɗo woni feƴƴini, haray hino waɗɗii julɓe ɓen juulugol mo. Jooni non si tawii nokkuure ka ɓe woni ɗon, ndiyan alaa. E hara dagoto yo ɓe taamo, kaa dagotaako. Ɗun o inni ɗoo si idha ta'ayyanat, illa idha ta'ayyana, si wonaa hara toɗɗi. Si toɗɗike tun tawii ko bee tun taamo ɗon, haray bee tun taamno. Kono si tawii naa ɗun, tawii no woodi salligiiɓe an haray fus, a ɗaɓɓiraaka juulugol julde goski. Yii ko faamoto ɗon. Maanaa si tawii yehi haa gooto alaa ɗon darantooɗo oo ɗoo juulugol mo, immorde e Salligiiɓe haray waɗɗoto honɗun? Yo en taamo juulen fureewo. Kono si tawii no woodi salligiiɓe juulooɓe fureewo ɓen, haray goɗɗo goo taamotaako ka madhabu o juula fureewo. Faamike? Ko ɗun woni illa idha ta'ayyan, si wonaa hara goski kin toɗɗi ɗi, woni waɗɗike ma, bee tun. Illa idha ta'ayyanat alayhi, si wonaa hara toɗɗike mo aljanazatu goski kin. Wa fara'idu tayammumi niyyatu. Wa fara'idu tayammum. Jooni non ɗun ɗoo, so yii ɗii ɗoo istithna'aatji fow muuɗun, wi'uɗen si waqutu no woodunoo, en addanayno Maalikiyya ko ɓe dallinorii kon fop. Fii yo en anndu no woodi ka ɓe siŋii, ɓe tippi, haa ɓe wowli ɗun. Kono ɗun ko ɓuri raɓɓiɗude kon waɗi haa ɓe faaɗiniri nii, ɓe inni fil haqiqa taamamuyee ko rukhsa. Hinaa taamamuyee ɓantataa tayre. Si goɗɗo yehii jooni o taamanike ɗoo lonngal, so o heɓii ndiyan o lootitoto ngal, kaa o lootitotaako ngal. Idan, hari tayre nden iwii. Ñaawoore nden no e makko haani, kono o newnana ɓay woni o heɓaali feere yo o ƴettu on alhaali makko ɗon, o taamoo, o juula. Ɓay non woni, no on non tela woni ko rukhsa, ɗii ɗoo piiji fow majji ko ɗun waɗi haa ɓe waɗiri ta'qid nii, piiji ɗi moƴƴa non. Ɓe inni asli on kadi, so en hewtoy jooni yeeso ɗoo, kala nde ma waqutu ko bee tun hari laɓɓinanee. Maanaa, ittintinnaa ka nder salligi, heddii taamaamuyen. On ɗon kamɓe, ɓe inni haani, on ɗon ittina, ɗun woni bortaaka e makko, nde arɗaa woo ko bee taamoɗaa fii waqutu. Ngelike. Na wondema ɓe alaa ka ɓe itti e ɗun ɗoo, hino woodi ka ɓe tippi tawa kadi ko tiiɗungal. En fotti. O inni, "Was-sa'idu," jooni mo yeetaade en ko honɗun taamortee. "Was-sa'idu," tumbere, "at-tahiru." Anniyatu, anniya on. En wowliino naanen ko honɗun anniyetee ka. Ko yo on tii anniyo tottugol faridda taamamuyee on, kañun ma e dagingol honɗun? Istibahati sala. Ɗoo ko istibaha wi'etee na raf'ul hadath. At-tayammumu, taamamuyee la yarfa'ul hadath indahum. Ɗun ɓantataa tayre, ɓantataa tayre nden. Haray no heddii ɗon tayre nden, kono non no newnanaa mo ɓay o taamike, yo rewu Allaahu subhaanahu wa ta'ala. O inni ɗoo, "Wa sa'idu taahiru," ko woni non, anniyatu woni aranun ɗun, e waɗɗiiɗi neɗɗanke taamotooɗo on, "Wa sa'idu taahiru," e ɗun woni tumbere nde tawata hino laaɓi. Ko wi'anɗen tumbere, wonaa mbullaari wi'uɗen, si wi'i mbullaari haray en hertini. Kamɓe non naa mbullaari faandaa. Sa'idu on ko kullu ma sa'ida ala wajhil ardi. Kala ko woni ka hoore leydi min jinsiha, tawa ko jeyaa ɗun e noone leydi ndin. Naatii ɗon kaaƴe, naatii ɗon mbullaari, naatii ɗon kala ndema loope, kala ko tawata hino jeyaa e noone leydi ndin no taamore. Ko ɗun woni sa'id. Faamike ka? Idan, si on tii arii ɗoo inni wa sa'idu e mbullaari, haray ɗon regilaali. Haray ɗon ko mbulla o woni en yewtude fii muuɗun. Wa sa'idu taahiru e tumbere laaɓunde. Wa mashul wajhi e maskugol yeeso ngon. Si on tii arii ka taamagol, o maska yeeso ngon, ɗun kadi ko farilla non. Wa mashul yadayni e maskugol juuɗe ɗen ɗiɗi ilal ku'ayni. En arti haa nii ka ku'uuje ɗiɗi, ɗun woni sammeeje ɗiɗi. Ɗun woni ɗee ɗoo. Haa ɗoo, ɗii ɗoo ɗiɗi. Karamokooɓe ɓen fow no fotti ko ɗun ɗoo woni farillaaji ɗin, ko ɗun ɗoo kadi waɗɗii yo goɗɗo waɗu e taamamuyee. Kamɓe non, ɓe waɗi ɗi piyanɗe ɗiɗi ka madhab meɗen, piyannde aranere nden, e maska yeeso ngon, en hewtay jooni e nder ko o yewtata en kon. Almuhim, kamɓe ɓuri mooɓude kadi hadiisaaji ɗin. Suura mo ɓe waɗi on fii taamamuyee, ko kanko ɓuri mooɓindirde hadiisaaji Nelaaɗo on. Karamokooɓe ɓen non maakay, mooɓindirgol nassuuji ɗiɗi, tati, gollitira ɗi no ɓuri edii yo en ƴettu nassu gooto, bugoɗen ɗiya ka. Idan, si goɗɗo haynike hiɓe waɗa ɗon, hiɓe mooɓindiri suura mo oɗa watta on. Ɓe ɓeyditi ɗon suura selluɗo, ko hombo e majji ɓuri marde doole? Ko mooɓindirɗo ɓeydi on ka. Goɗɗo haynike ɗoo jooni, goɗɗo no ɗumanni ɗon, o sikki, a, ɗun ko bid'ayankeejo ni. Laa, laa. Fiyaake on jogondira. Ɗun ɗoo ko madhab Malikiya, ko e nusuusuuji ɓe itti, ko e ɗun ɓe daaki e muuɗun. Woɓɓe goo ari ƴetti nassu kañun kadi e nder ɗi ɓe ƴetti ɗin, gooto gollitirii mo, goɗɗo e maɓɓe felete. Goɗɗo e maɓɓe felta. Hay gooto e maɓɓe felnaaki. Gooto kadi inataake ko bid'ayankeejo e on alhaali ɗoo. Faamike? Idan, ɗun woni o inni wa mashul yadayni, maskugol juuɗe ilal ku'ayni. Ɗii ɗoo woni waɗɗii ɗun ɗun. O inni wa darbatul ardi, e piyannde ka leydi al ula aranere nden. Ɗun woni si neɗɗanke on waɗii ni. Ɗoo kay faandaaka darba, sa nanii tun piyannde sikkaa ko yontiinaaɗo haa luuboo leydi ndin ɗon. Ɗun kadi faandaaka ɗoo. Piyannde nden ɗoo ko meemugol faandaa. On tii si meemii ɗon piyannde aranere nden ka leydi, ɗun ko waɗɗii ɗun non. Wal fawru e yaccagol, ɗun woni hikkindirgol ko yewtunoɗen too kon kadi. Wa dukhulul waqti, e accugol haa waqtu on naata. Wi'uɗen lasli on e ɗum, wondema ɓe inni, "Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu." Ina ɗo ko si on fokkitanii juulugol ngol. Ɓe inni ittintina, ɗum woni borta ka nder ka salligi, wondema aslu on, kala nde ma nde aranɗe rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, dewal julde maa goɗɗum ko bee tun salligoɗen, maa tun wi'en bee tun laɓɓintinanoɗen ɗum, hay si bonaali. Kono it borta ka salligi heddii ka taamaamuye. On faami ko waɗi haa ɓe inni en tuma kala nde arɗen, o inni en ɗo wa dukhulul waqti ka, acca haa waqtu on naata. Anndi holli si tawi on tigi no taamino waqtu naati, haray on ɗo wontiri ɓaawo ka wontiraali. Acca haa waqtu on naata, taamano on waqtu ɗon. Idan, taamaamuye on, ɓe inni haani bortaaka, wondema tabitaali bortaama wongol nde arɗaa nde rewata Allaahu woo, haray ko yo a taamu si tawi ko a taamotooɗo. Amma ka salligi, si ɗa wondi e salligi, waqtuuji ɗin fanna ma o bonaali, ko yo a kontinno. O inni, "Wattisaaluhu bis salaati," e jokkindirgol kadi, honɗum, taamaamuye on e julde nden, ko yo a taamo haa gayna on, say daroɗaa juulaa. "Was-sa'iidu huwa turaabu." Was-sa'iidu, ko woni non sa'iid, ɗum woni hoore, wi'uɗen tumbere nden, at-turaabu ko mbullaari, wat-tuubu e tuufere. Ɗe anndi tuufere ga? Si leydi ndin jasaama ka men, ɗe anndi tuufe no e ɗum. Maa ɗum si tawi loopal ngal yoorii, ngal wonta e honɗum? Tuufere. Ɗum ɗo wiyetee tuufere. No sella ko on tigi ƴetta ɗum ɗon o taamoro. Ɓaawo ɗum, mbullaari kadi no sella ko taamore. Wal hajaru e hayre. Ko ɗum waɗi sa'iidu o wi'uɗen ɗum ɗo fow naatii nder ton. Wa thalju, kañum ma e ndiyan fenndiiɗan. Ɗum wiyeten honɗum? Neige on ka. No sella ko goɗɗo salligoroo mo. Kono non e wi'aama honɗum thalji, wonaa an ko yawɗaa ƴettuɗaa moƴƴinɗaa ka nder firgo ma haa gasi. Si memminike fii ɗum, annago on ti yaltina ɗon, wallina ɗon taamo haa gasi. Anaa ɗum waɗi yewde fii mum. Ko thalji mo tawata wonii memondiri e leydi ndin, o nannditi wurin e ñaawoore mayri on. Ko waɗi non thalji e khadkhad, a wi'ay gooto bee accitu ñaawoore mun nden. Thalji ko ndiyan ɗan fenndi haa wa'i wa ari yani e leydi ndin, wonti leyɗe maɓɓe ɗen no anndaa neige on ka. Goɗɗo no sella ko o taamo e hoɗum. Wal khadkhad ɗo kadi ko loopal ngal. Loopal ngal tawata hingal diwnay, ɓe innata loopal diwnay ngal ka. Maa ɗum wi'en tun loopal haray en anndi wondema ngal ɗon hingal selbi. Ɗee ɗoo ɗiɗi non hino taamoree. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakani en hadith goo, "Waghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad." Thalji holli hino laaɓi ka laaɓa? No laaɓi. Si tawi o tororaama yo o lootire ɗum, holli ɗum ko laaɓi. Idan, ɗum ɗon ko ko taamortee non, no sella. Kono ɗii ɗoo ɗiɗi, fuqahaa en ɓe yurme, ha, ɓe yurme. Ɓe inna sa ari ɗoo, sa memi ɗii ɗoo, imma memira doy, na ya memu waɗa doole e muɗum, ka khadkhad ɓayna ɗum juuɗe fof wonta e honɗum? Loope. Wo ko ya memir doy. So tawi la memiral doy, ɓe innuma haray ko ya habbo seeɗa kadi haa yoora on say fiɗɗa. Si wonaa ɗum, so on tii waɗi nii, yeeso ngon mo fotti wo hulay ka. A ƴetti ɗo jooni, ɗon en telan loope dongal, a waɗi nii. Ah, mi sikki ɗon a hulɓinay woni yimɓe ɓe. Ɗum waɗi ɗo haray on tii accay haa yoora, hara ko seeɗa o memiri, acca haa o yoora, on say o fiɗɗa, sootaamo. On no sootaamo, o naɓa ka yeeso makko. Ko ɗum woni ko faandaa. Wal khadkhad ko loopal. O inni, wa nahwu dhalika, e ko nanndi e muɗum. Jooni, si en ndaari khadkhad, wi'uɗen o iwi fayda e ko anndaa e leydi, kañum no dolni. On ɗon selbi nannditi e ñaawoore goɗɗum ngo ko wonaa leydi ndin. Thalji kañum kadi ko ndiyan wonnoo lasli mum, ɗum ko ko selbi non ɗaati ka. Iwi e ñaawoore mum arti noone leydi ndin. Fii yo anndine ɗin non ɗiɗi non gollay fii ɗi sanzi seeɗa o addidi ɗi. O inni, "Athalju wal khadkhad." Wa nahwu dhalika, e ko nanndi e ɗum ɗon. Kala ndema ko tawata hino woni e hoore leydi. Si tawi leydi woni ɗo ko moƴƴinirteeɗi njanɗe, maa ɗum moƴƴinirteeɗi piiji. Si tawi na kaŋŋe e kaalisi, kala ko tawata ko ma'din, fof e mum no sella ko goɗɗo taamoro. Kono noon si woni kaŋŋe e kaalisi ɗin ɗon ɗiɗi, ɗi taamata. Hay si tawi ɗi moƴƴinaaka. Kono si atti kadi haa ɗi leydi ndin ittaama, ndi moƴƴiniraama, ndi woni min sun'il bashar, haray waawataa taamude. Ko yewtunoɗen kon hankin, ko yowondiri kon e leydi lanɗan. So woni leydi lanɗan kadi, ɗum ɗo fof taamay. Kono noon, si tawi na lanɗan ɗan, sa addi ɗan ka suudu, a moƴƴinaama ɗo, a waawataa innude ɗan ko e asli majjan on ko e leydi, haray ɗo kadi on tii taamoto, ɗum ɗo taamata. Honno goɗɗo, si goɗɗo yii noon hannde kadi goɗɗo no ari ɗo ƴettani en kaarowal, wii ɗon taamoto e kaaroore. Haray ɓen ɗon ɗum anndi ke ma e gatal. Waray jooni ɗo. ولا يجوز بالجص المطبوخ, woni laso mo tawata ko o defaaɗo on. Laso si yeeyaa defaama, leydi no ka men, ndi ɓe pentiriraynoo cuuɗi ɗin ado laso heɓaade. Cuuɗi huɗo buy a tawayno ton hiɗi pentira haa rawni ka. Ɗum ko ka men ton leydi labaandi, ndi ɗaati moƴƴa, ndi ɗoo kadi ndi taamay. Kono si neɗɗanke on arii sansii ndi, haray hannde kadi ndi taamataa. Na loose ne, non woni. Idan ɗum ɗon fof ɗumanno to taamay. والحصير e, si wonti arii kadi e gatal, woni ko no woniri woo e noone gatal ngal waawataa mo taamugol. والخشب. ولا يجوز, o inni ɗoo, بالجص المطبوخ. On anndi ɗoo o wi'i mo matbuukh ko defaaɗo on ka. O ittinti honɗum mo defaaka on. Ko ɗum faandinoɗen wi'ugol si tawii tun sanzaaka, taamay. Si sanzaama, taamataa. O inni والخشب e ñoomi, wonno ka wi'en carmalle leɗɗe. Si en ngarii en tawii ɗe yan ɗoo e leydi, kanje e leydi ndin ko noone gooto? Naa noone gooto, taamataa neɗɗanke. Kala ko yowondiri e ɗin alhaaliiji ɗon. Kono woni hashish kadi e oo ɗoo huɗo kon, huɗo kadi waawataa taamugol. Goɗɗo arataa ɗon wi'a ɗon kadi ko ka leydi woni ko fuɗi. Ɗum ɗoo naa noone e leydi ndin. En anndii nooneeji waawayɗi taamude ɗin ka. Awa. ورخص للمريض في حائط الحجر. ورخص newnanaama في حائط, للمريض wonande neɗɗanke si nawni, في حائط الحجر, e maadi ndi tawata ko darniraa ko kaaƴe, maadi kaaƴe, hayre nden hiɗa reeni nde ɗoo, hino ko hayre ni, ɗoo si tawii neɗɗanke nawnii, o alaa ko hewtana mo ko o taamoro, mo waawi taamaade honto ka maadi ɗon. Tayyib, si tawii neɗɗanke nawni, o tawii o alaa ko hewtina mo ko wanaa non, maadi ndin ko maadi kaaro, maa ɗi opitaalji ɗi annduɗen ɗoo, o waaway taamoraade ɗum non? O waawataa taamaade ɗum. En aroyay non jooni ɗaa فاقد الطهورين. Onsay o inni, والطوب, kañum ma e, hono في حائط الحجر والطوب kadi, wi'eɗen tuufere. Si tawii ɓe darnirii tuufe ɗe, moƴƴinirii suudu ndun tuufe, tawi ɗum wattaaka hoore muɗum hay e huunde, ɗoo kadi hino sella ka o taamo honto ka maadi, nawnuɗo on. O wi'i, فإن لم يجد مناولا غيره, so o heɓaali hewtinoowo mo, ɗum ɗoo, فإن لم يجد, ɗon إن لم يجد, so o heɓaali مناولا, mo hino hewtina mo غيره tanaa makko. O hewtaali, alaa hay e gooto addanoowo mo ko taamoro, ɗo o taamoto ka maadi ɗon woni ko ɓaawo ɗum o juula. Si ɗum ɗoo hewtirii ni, siɓɓe julɓe tedduɓe, yewtaama, neɗɗanke si nawni haa tawi o alaa takko makko ɗon addanoowo mo ko taamoro, ko himo yo o taamo e maadi, o juula, maa ɗum ko nantata e ɗum ɗoo. Ko honɗum yi'uɗen e ɓe alaa e juulude ɓen tawa no selli ken piiji mum fof no regili. Ɗum no hawni ka? Ɗum no hawni haa feƴƴiti non. Woɓɓe goo, ɓe yejjitiino fii alhaali nde julde ɗoo. Ɓe welsindike, a wi'ay ɓe anndaa ko nde attortee ɓe lannitoyeede. Si tawii nawnuɗo, maa ɗum yawɗo jihaadi fewndo ka o ɓuri sattireede, o wi'aama yo o juulu, an hiɗa selli, alhaaliiji fof no regili, on tii juulaali, haray tanaa waɗi. وسننه, sunnaaji taamaamuye on, تجديد الصعيد ليديه, ko heɗintingol wi'uɗen tummbere nden. Ɗoo kadi naatii kala ko se wowliri ni, ليديه, wonande juuɗe makko ɗen. Si tawii on tii tappi aran ɗum ɗum, wattugol ɗin ɗum, ɗin mun ɗum, ɗum ɗoo woni sunna on. O inni ليديه fii juuɗe makko ɗen. So o waɗii ni, ɓaawo ɗum ɗon o ari o taamike, o eto haa o rewana ɗii ɗoo haa moƴƴa. Kala ko o anndi ko ghaa'ir, nokku mo tawata hino luggita, o waɗa ɗum. Ɓaawo ɗum ɗon, o tappita, waɗa ni kadi ka leydi, o fuɗɗoroo ni. O ada, o waɗa ni ɓaawo junngo ngon, onsay o artira ni, o gaynitoo ɗoo. Onsay o ƴettita ɗoo kadi, o warra ni, o addita ɗoo. Si en ndaarii ɗoo, addugol makko ga haa ɗoo ko honɗum? Farilla ka. Bila ɗoo hewtugol ɗoo wonaa farilla. Si on tii hattuno ɗoo tun ɗiɗo ɗiɗo warri ni salli, on no taamaamuye makko on hino selli. Ko suɓannde e madhabuuji goo. Jooni non, madhab Maliki on kañum ko oo ɗoo suuɓi. Wi'uɗen ko oo ɗoo kadi mooɓindiri honɗum? Hadiisaaji taamaamuye jolɗi e taamaamuye on. Ko waɗi non oo ɗoo hino mooɓindiri ko oo ɗaa woni e gerde kon, hino ɓeyditi kadi ko tawata kon oo ɗaa accitii e hadiis on. Ngilike. Ɗum ɗoo ko ɗum woni sifa, woni al-wasful hamid. Ibnu Ashir wiyata kon al-wasful hamid, ko o sifa ɗoo. Si tawii naa ɗum ɗoo, kala ndema ayyan kaana no o maskiri, yo taw tun o maskii wi'aaɗe ɗe yo maski, haray on no taamaamuye on hino selli indal fuqahaa. Fii on tii faamu. Si ɗum ɗoo wonirii nii, no neworii nii, siɓɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗon no ɓannindiri e wi'ugol, si a waɗirii nii ko a neɗɗanke fuɗɗitiiɗo kadi na, oo ɗoo si waɗirii nii ko fuɗɗitiiɗo. Haray jogondiraa ka, jogondiraa. Waɗi wattangol yiila e siga ɗin alhaaliiji ɗo. Onsay o inni, wa mashu ma bayna alku'ayni. Maskugol hakkunde sammeeje, ittiri ɗo haa ɗo. Ma bayna alku'ayni wal mirfaqayni. Ko woni hakkunde kon e sammeeje ɗen e honɗun e coɓɓuli juuɗe ɗin. Ko woni hakkunde ɗo kon, waɗugol ɗun ɗo kon, ɗun ko min sunani, on no min sunani tayammum, ko sunnaaji taamaamuye. O inni wa tartiibu e rewnindirgol, wa fadaa'iluhu, rewnindirgol ngol, bi maanaa no o yewtiri en ɗoo ni, rewnindirande nden ɗon ko jeyaa ɗun e sunnaaji ɗin, naa farilla non. So on tigi waɗii taakis, bonnay mo taamaamuye on, bonnataa mo taamaamuye on. O wi'i, wa fadaa'iluhu, ɓure taamaamuye on, at-tasmiyatu, ko wi'ugol bismillaahi. Wa taqdimul yumna alal yusra, attorgol ñaamo ngon si yahana nano ngon ka maskugol juuɗe ɗen. Wa taqdimu zahiri dhira'i, e fuɗɗoragol kadi ardina feeñuɗun sogone ɗen, ko wi'uɗen ɗoo ko ni, ɗoo woni zahir on kadi ɗoo. Nder gaa woni, tellen ɗoo woni batin on. Ardina zahiru dhira'i, ko feeñi kon e sogonal ngal, ala batini, e dow ko wirnii kon. Wa muqaddami, fuɗɗoro ko ardii kon e sogonal ngal, ala muakharihi, sakkitoro e dow ko sakkitii kon. Ɗun woni fuɗɗoragol honto? Ka hoore, so dow ga. Ɗun ɗoo woni muqaddam adh-dhira'. Ɗii ɗoo alhaaliiji fow majji ko min fadaa'ili at-tayammum. Ɓaawo ɗun o inni, wala tusalla, juulirtaake fariidataani bi tayammumin waahidin. Ka madhabu meɗen, arten kadi haa ni ko yewɗen ko rukhsa ka. So on tigi juuliri fariida gooto, haray ko yo taamito kadi. Ko ɗun ni wala tusalla, juulirtaake fariidataani, fariidaaji ɗiɗi, juulirtaake bi tayammumin waahidin, taamaamuye gooto. Taamaamuye gooto, naam. Ah, en acci on ɗon ne. Awa, wa nawaqiduhu, bonnooji ɗin taamaamuye, kal wudu'i, hino wa'i wa bonnayɗi ɗin salligi. Oya Ibnu Ashir inni, wa yuzaadu, hino ɓeyde hoore ɗon honɗun, wujudul ma'i. Ɓeyda si ndiyam woodaama. En anndi ko goɗɗo taamorto, ko imma o taamor sabu o alaa ndiyam, ɗoo si ndiyam heɓike haray taamaamuye on boni. Kono non ko si tawii hinaa e nder julde tawata o woni, si hinaa kadi e alhaali gooto. Si neɗɗanke arii ɗoo jooɗi, himo wondi e otowal, ɓe darike juulugol, o heɓaali ndiyan takko ɗon fow. O fuɗɗoo juulde tun, otowal ngal o anndita ndiyan no ka nder oto ton, haray ɗoo salligi on, julde nden o taƴay nde, nde marsata. Ɓe waɗay ɗon, ɓe waɗay ɗoo ɗuma on no ko wiyetee laghz ka ɗemngal Aarabu. Ko siga ko wiyeten kon ka men hotti hotti. Anndi hotti hotti ko paykoy koy waɗay ɗum ka. Miɗo mari paykun, hara o alaa paykun. O hottina ɗum, miɗo mari paykun, si mi waɗii nii, ko waɗitirii nii, ko huunde kaari. Annduɗo programme on woo jaabanoo mo. Si tawii a anndaa, si tawii ka saare gaa yurra, a waawataa jaabaade kun. Ɗum wiyetee hotti hotti. Ɓe mari ɗum. Ka figa haa non ɓe mari ɗum moƴƴa, hara no foti kadi haa. Ɓe inni ko saa'i hombo, e mbaɗɗateeri neɗɗanke watta hito julde makko nden bona. Ɗum ɗoo, si a nanii ɗum, a inna, "Ee, goɗɗo, mbaɗɗateeri e julde no, ɗum no, hito mbaɗɗateeri no waawi bonnude julde?" No, ɓe inni ko si a yaadi e mayri haa a haɓɓii ndi, a yejjitiino ndiyan no e hiɗa waɗi ɗon ndiyan ka jooɗotonoɗaa sera ɗon, a fuɗɗike juulude tun, a taamike a fuɗɗike juulude tun, ndi huuna sera ɗon, anta i ndi. Ko anndituɗaa ɗon kon, ndiyan no ɗon bonni honɗun? Julde nde wonɗaa e mun nden, taamaamuye on ko ɗon bonori, parce que ko taaminno maa ko anngal ndiyan. Ko anndintin maa kadi, hiɗa juulude ndiyan no to, ko honɗun? Ko hito? Ko waɗɗiɗaa kon. Si ɓe ari ɗo inni en jooni, awa bila ɗoo, ko nde tuma goɗɗo juulata, julde makko bonira sabu hita ko o waɗɗii kon, haray ko yo suura ɗoo tun. Na hito ngon bonni, kono gerda haa hewta ɗon non. On saa'i o inni, idan, kala ko bonni kon, salligi on bonni taamaamuye on, ɓeyden ɗo woodeede ndiyan wonande taamornooɗo anngal ndiyan. Naa mo kala kadi. Si tawii ko kulol, e nawnaare ɗoo, fii ndiyan no woodi bonnataa mo taamaamuye on. Ko si tawii tun ko taaminnoo mo, ko ndiyan woni alaa. Ko ɗum innata, "Idaa wujida al-maa'u batala at-tayammum." Kono ko bi sharti an yakuna al-mutayammimu tayammama li fuqdaanil maa'i, naa mutlaqan. On saa'i o inni, "Wa man tayammama li fariidatin jaaza lahu an-nawaafilu ba'daha." Si goɗɗo non taamanike fariida, en innino naanen ko o faandii to ko at-tayammumu istiqlaalan ka. Na yo on tigi taamo tawa ko fii naafe tun o taamani. Kono si a taamanike jooni fanaa, ɓaawo ɗun ɗon jaaza laka an tatanaffala. No dagano ma taamagol haa gayna juula fanaa, ta naafaa ɗon haa ka faalaɗaa. Ngelike. Jaaza lahu annawafilu ba'daha, ɓaawo faridda on. Wa massul mushafi, e memugol Alqur'anul Karim on kadi. Ɓaawo ɗun, wa tawaafu, e wangagol kadi. No ɗii ɗoo fow jokki honɗun? Jokki faridda on. Ko ɓeynata, ma yajuuzu taba'an la yajuuzu istiqlalan. No woodi ko tawata ɓay honno en telan, ko hino jokki huunde kaari waɗi haa dagi. Kañun tun waawataa gasude. Haa kamɓe ko e o alhaali ɗoo, ɗun ɗon yahay ɗon. Goɗɗo jooni ina ɗoo manngoore, goɗɗo ƴettu gilkun, maɗɗo kun, ɗun ɗon dagaaki. Kono si manngoore nden hikun nder ton maɗɗorii ton feƴƴii, en inataa mo ɗon dagaaki. Ko dagini kun ɗaa, ko parce que kun wondi e manngo. Kankun tun kun waawataa regilde. Ko wiyetee goɗɗun no dagoroo ɓay no jokki goɗɗun. Kono kañun tun ronka dagaade. Ɓe gollitira e siga ɗun, rondagol, haɓɓugol dongal yaha ka juulirɗe tati. So on tigi haɓɓii dongal mun ngal, ko juulirɗe tati dagotoo yo yahu e muuɗun, ka haram, e ka haram Makki, e haram Madani, kañun ma e Masjidil Aqsa ka. Tayyib, jooni non juuragol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on no jokkora honɗun? Haɓɓugol maaɗa dongal ngal, juuroyagol juulirde maɓɓe nde. Kono naa on tigi no ko mi fokkiti ɗoo nii, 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 ko yahugol juuroyo qabru Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Ɗun ɗoo ka hadith hollaa ɗun ɗon no selli. Faamike? Woɓɓe goo no inna no selli de, kono ko woɓɓe goo min ni. O wi'i, "Wa tawaafu," e wangagol, ɗii ɗoo fow jokkii ɗon. "Wa tilaawatu," e janngugol Alqur'aana, kono o inni, "Inna wa dhalika." Oo ɗoo shartini, ɓe inni sharti alaa e ɗun. Ko si tawii ko o salli, taamotono himo anniyi, si mi juulii woo fanaa, mi kontiniyay ɗon, mi waɗay huunde kaari, mi waɗa huunde kaari, mi waɗa huunde kaari. Kono ko selli kon wondema wonaa honɗun, sharti bee tawa himo anniyinoo ɗun. Si tawii tun o juulii haa fanaa, o gaynii tun, o anniyike jokkitugol ɗon, yo jokkitu ɗon haa ka o faalaa immorde e naafilooji. O inni kadi, "Wattasalat bis salaati," ɗun kadi jokkondira kadi e julde nden. Ngelike. Hara kadi naa yo jooɗo, o jooɗitoyoo ɗon haa neeɓa, so o fuɗɗitoyoo woo naafe ɗen. O gayni, o waɗi azkaarji makko ɗin, on saa'i o fuɗɗoo o naafa. Kono gayna haa gayna, honno, juula haa gayna ka weeten, ɓaawo ɗun no waɗa azkaarji mun ɗin, fuɗɗitoo haala haa ɓernde mun waaloo woo fuɗɗitoo non naafe ɗoo, ala haadal kalaam, yaarataa non. Haray taamaamuye on fii makko on lanniɗaa. O wi'i, "Walam yakhrujil waqtu," hara kadi waqtu on yaltaali. Wonde ko waqtu ka juulataa hari waqtu on yoroyi, gaynaa tun, wo waqtu on yalti. Ɗoo kadi wo haray taamaamuye on waawataa jokkindirde ɗiɗo fof. Ɗiɗo sartiiji fof no tiiɗi ka. Satti dey, sattini fii taamaamuye moƴƴa. Almuhimmu wi'uɗen aslu on kamɓe ko rukhsa ni. Ko newnaa ɗun, on tigi waawataa ƴettirde ɗun warra no faaliraa on. Wa jaaza bi tayammumi naafilati, hino dagoroo si goɗɗo wonii taamanike naafe ɗen. Kullu ma dhukira, kala ko jantaa, ɗun woni taamoɗaa haa gaynaa, janngaa Alqur'aana, yahaa waɗaa tawaaf. Ɓaawo ɗun ɗon, honɗun? An jokkindiraa ɗon kadi janngugol Alqur'aanul Kariim. Kono si tawii ko taamaninoɗaa ko fii faridda, hono kan fii naafiilo, o inni illa al faridata, si wanaa faridda. Ko waɗi non, anniye maa ɗen ɗaa ɗe dolnanaali woo fii hewtugol farilla on. Wa man salla al isha'a, kala juuluɗo geeƴe, o juuliri bi tayammumin, taamaamuye, qaama li shaf'i wal watri ba'daha min ghayri ta'khirin. Wa man salla al isha'a, kala juuluɗo geeƴe, bi tayammumin, o juuliri geeƴe ɗen taamaamuye, qaama, yo darano, o daranii kan li shaf'i, wonande shaf'i wal watri e witr, ba'daha, ɓaawo ɗun ɗon, ɗun ɗoo bi maanaa hino dagi, on gelike. Min ghayri ta'khirin, ko aldaa e nettingol. Wa man tayammama, kala nde ma taamiiɗo min janabatin, janaba, fala budda min niyyatiha. Bee tun haray o anniyoo wondema ko o woni e taamanaade kon ko honɗun? Ko janaaba o woni e taamanaade. Maanaa si tawii ko, honno en telan, fii salligi woni ko boniri mo, mo taamaade, doole ɗee ɗoo hatonjinnirtaano wa si tawii mo taamanaade janaaba, janaaba. Jooni non e wowlanaama fii taamaamuye, e wowlanaama fii salligi, e wowlanaama fii lonngal. Si goɗɗo non heɓaali ndiyan, o heɓaali ko taamoroo, honno wonirta? Ɓe innata ɗun faaqidu at-tahurayni. Ko neɗɗanke mo tawata heɓaali laaɓe ɗen ɗiɗi. Ko honɗe woni laaɓe ɗen ɗiɗi? Ko immal maa'u awi turaab awi sa'id. Ko imma ndiyan, ɗun laɓɓinortee, laɓɓinorte fii salligi, laɓɓinorte fii lonngal. Maa ɗum ko mbullaari on no sa'iid ko yewtuɗen ɗoo kon fow ɗi o jantanii en ɗin, ɗum ɗoo lontoto honɗum? Ndiyan ɗan o waawa daganaade mo yo o rewu Allah subhanahu wa ta'ala. So heɓaali ɗi non, ɓay ɗum no waɗa. Goɗɗo no waawi dumbeede o heɓaali ɗi non ka. O juulay ka o juulda, o juulay awa. So o yehii e nokkuure nde tawata, wona wiyen jooni aéroport ji ɗin, a alaa no yaltiraa ga, a alaa no yaltiraa ga, wiyen ndiyan ɗan iftiraada ndiyan kupii ɗon jooni, waqtu yonii. O heɓay ɗon ko o rewira Allaahu ɗon so rentaaka? Heɓaali. Jooni ɗii ɗoo ko honno gerdetee? Karamoko ɓen inni, Imam Malik kamɓe ɓe maaki wondema o juulataa, o yoɓoytaa kadi. Waɗi non haray saqata. Fukkike e makko, fus waɗɗaaki mo. Ko waawaynoo ko yo juulil alaa. Hinaa kadi kanko waɗi ɗum. Idan, laa yusalli wala yaqdi. On gelike? Ɗum ko Imam Malik maaki ɗum. Karamokooɓe goo woni aksi ɗum ɗon few, ɓe inni yusalli wa yaqdi. O juulay on leer ɗon, o juuli, o salligaaki, o taamaaki. So hewtitoyii kadi, o heɓoyii ko taamoro maa ko salligol, o yoɓa kadi waqtu on. O anndi ɓee ɗoo kadi no ɓe sofi ka. Woɓɓe goo inni yusalli wala yaqdi. O juulay kono o yoɓoytaa ko waɗi non, ko juulini mo kon ko fii waqtu reenugol mo, hari o alaa feere kadi nan o salligotono, fus waɗɗaaki mo. Ɓe inni yaqdi wala yusalli. Contraire o ɗa kadi ka. O yiɗi fof ɗi woni muqaabil ka. Oya inni yusalli wala yaqdi. Oya inni anno yaqdi wala yusalli. O accay haa si tawi o heɓoyi ndiyam, ma o heɓoyi ko taamoroyo, onsay o yoɓa. Kono o juulataa few non, ko waɗi non mo salligaaki juulataa. Kono haqiqatan, ma ja'ala Allahu fi diini min harajin. Konngol Imam Malik ngol no toowi, no dolni kadi ka. Allah subhanahu wa ta'ala ronda goɗɗo ko tenata. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa ma ja'ala alaykum fi diini min harajin. Ɓe inni en kadi al mashaqqatu tajlibu at taysir. Bi maana piiji ɗin ɗon ko ka Imam Malik fawi ɗon. Ɗiɗo hino dolni dey. Haray o juulataa, bi maana o yoɓoytaa kadi, fus waɗɗaaki mo ɗon. Haray ɗum ko faaqidu tahurayn, wattane yiɗi dey. Ka goɗɗo ɗo sikku ɗum weeɓa hewtude kadi. Juulooɓe ɓen tigi tigi, ñande ɗum hewti ɓe woyo, ɓe anndu haray ɗi konnguɗi ɗon fow no ton. Ha, haray amma woɓɓe gon ton tawata ko siga ɗin tun ɗaɓɓitete, haray neeɓay haa si ɗum heɓogoy. Neeɓay moƴƴa non. Iɗen arde toɓɓere yowondirnde al hayd wan nifas, on sey al awqat, inchallah. Ronkaaka taw ka ronkaama. Naam. O inni, faslun ko keerol fil haydi fii fiilayeeru. Eɗen anndi ko yowondiri e ɗum ɗoo kon ko fii sonnaajo wona e yewteede e muuɗum. O inni non jooni o senndindi, o inni, "Wan nisaa'u mubtada'atun wa mu'tadatun." Sonnaaɓe ɓen ko imma ko mubtada'atun, ko fuɗɗiiɗo fiilayeeru, hari o wowta aranul laawol makko ngol. Wiyetee mubtada'a, ko fuɗɗiiɗo aranal makko ngal e fiilagol. Maa ɗum wa mu'tadatun, e woowuɗo fiilaade, wowtuɗo. Ɓee ɗoo ɗiɗo woni en e ɗumannaade janngande ɗo. O inni wa haamilun, e sowiiɗo. Oo ɗoo kadi no mari ñaawoore. Ko ɓee ɗoo tato woni ko yowondiri. Ngal dambugal ɗoo, ko dambugal sattungal moƴƴani. Buy kadi yanay e maggal, hingal metti kadi jaabanaade haa feƴƴiti ngal dambugal ɗoo. Ko woni si ngal rewaama e no walliniraa non, kisal waɗay e muɗum, inchallahu taala. O inni non, wa aktharul haydi lil mubtada'ati 15 yawma. Ko ɓuri juutude, wa aktharu, ko ɓuri ɗuuɗude, al haydi, fiilayeeru, lil mubtada'ati, wonande fuɗɗiiɗo. Hara mo fuɗɗii tun, ko honno himo fuɗɗike arande laawol? Ko haa waqtu hombo ɗum jokkata mo innee bila ɗoo wurin, haray ɗum ɗoo na kontetaake e fiilayeeru, ko ɗum o faala en yewtude. O inni ko ɓuri juutude kon ko 15 yawman, ko ɗum woni aktharul hayd. Ko ɓuri juutude e fiilayeeru goɗɗo ko waawata fiilaade e aduna on fop ko balɗe 15. Feƴƴii ɗon tun haray o laaɓi. Hay si tawii ƴiiƴan no kontini, haray na ƴiiƴan fiilayeeru konti ɗon. Ko ɗum wiyetee aktharul hayd. Aqallul haydi ala zaman. Ko ɓuri fanɗude hayd ala. Kono non no kontiree miqdaar. Yaltande wootere accitira non. Ɗum ɗon no wona aqall. Kono wi'ee ko ɓuri fanɗude kon ko goɗɗo ɗumannoto, ɗun ɗon kontetaake. Ɗun ɗon alaa ka ɗuma. Kono non ko ɓuri ɗuuɗude ko wi'uɗen ko jelu, 15 yawma. O inni, walil mu'tadati, no woodani wowtuɗo on, walil mu'tadati, no woodani wowtuɗo on aadatuha, aada makko on. Jooni, si tawii on tigi kanko o anndi, o wowtii arde e makko, o anndi kala nde ma lewru ko balɗe 5, maa balɗe 8, ko ɗun heɓata mo, wi'en jooni balɗe 5. Soondo woo, o wowtii ka, o anndi si hewtii, o heɓii balɗe 5, haray kanko on, haray timmi. Oo ɗoo wi'etee mu'tada. Oo ɗoo ko honɗun wi'etee? Ko aada makko on o jokkata. Aada makko on. Tayyib, si tawii non aada on kadi dekali, ko honno gerdetee? O inni, fa in tamada biha damu. Fa in tamada, si duumike, biha, e makko, kanko wowtuɗo on, addamu, ƴiiƴan ɗan, zadat, yo ɓeydu, thalathata ayyamin, balɗe 3. Ko jowi wi'unoɗen himo mari ka. Wi'en lebbi 4, lebbi 5, haa hitaande, kanko saa'i be duuɓi 4. Ko jowi tun, balɗe 5 tun. Hitaande goo maa lewru goo ari tun, ɓeyditii e hoore ɗun ɗon. Ko balɗe jelu o habbotoo? Balɗe 3 pet. Wi'etee al istidhar. Al istidhar ko habbitagol ɓaawo feƴƴii aada mo woowi on. So habbitike ɗon balɗe 3, hannde kadi ko yo o taƴu, honno en tan ko yo o looto e ndun lewru ɗon. Kono non haray si tati ɓeydike hoore jowi ko jelu? Jeetati. Haray ɗoo hannde kadi o hewti aada makko on kontirte, o heɓi, o wonti jeetati. Si ɓeyditoyke ɗoo, ko balɗe jelu kadi o habboto? Non, non, ko jelu, si goɗɗo, si ɓeyditike hoore aada, ko jelu ɓeydetee? Tati pet. So ɓeyditi tati e hoore jeetati, woni jelu? 11. Wi'en mo kadi a wi'i 8, jooni a watti arde 11. Tayyib. O heɓi, o jokkii ɗon kadi haa ɓurtii ɗon kadi. Ɓeydi tati jelu? Tati woni jelu? Ahaa, jooni en hewti moggo ka gaaretee ɗon. Ɗo wattanta yiili. Ɗo mo waawi inneede kadi aada makko on ɗe balɗe ɗo. Kono si o hewtitoyii ɗo tun feƴƴi, ko ñallal gootal bet si ɓeyditete ɗon. O alaa ɓeyditaneede tati hannde kadi. Sinaa ɗun o yawtoyay ko ɓuri kon ɗuuɗude e fiilayru. Ko ɓuri ɗuuɗude e fiilayru ko balɗe 15. Istidhaar hay gooto feƴƴataa balɗe 15. Faamike ka? Ko ɗun o faandi e yewtude ɗo. Ma lam tujawiz 15 yawman. Fanna ma feƴƴaali balɗe 15. Si hewtii balɗe 15, ko wanaa yo o feƴƴina ɗon. Hannde kadi ko honɗun kontetee? Ko damu istihaadatin, ko ƴiiƴan jarga wi'etee ɗun. Ko wonaa ko nazif. Haray hannde kadi o loototo. Kala nde makko harmannoo mo kon e o waqtu ɗaa daganto mo. Juulugol, e naatugol e juulirde, kadi honno en telan hoorugol, dewe ɗen fow jokkii ɗon. Qur'aana, janngugol Alqur'aan. Mo ndaari kadi, o taway qiyaas aqli, haqqille ɗen no inna no jaɓi, ko yo goɗɗo accu to julde ayyaamal haydi wan nifaas ka. Parce que julde ɗen kayre wurin en ndaari en tawi nde yiɗaa jogondirgol e tuundi few. Kono korka, goɗɗo no waawi ittude, bonna salligi yara no hoori ka, ɗum bonnay mo salligi on no korka kan. Kayani korka kañum nanndaa e ɗum, conci ɗin no waawi tuunude, hara mo hoori ka. Ɓanndu ndun no waawi tuunude, tuundi kadi tata ndi juulata, hara mo hoori ka. Ɗo si ko haqqille ɗen golan innay no jooni, awa accen tun, haɗen mo julde nden, wata en haɗu mo korka kan. Goɗɗo no waawi hoorude hara no tuuni. Kono Allah subhanahu wa ta'ala newnaali yo o hooru, newnaali yo o juulu. Kono non o yoɓoyay honɗum? Korka kan o yoɓataa julde nden. Ko waɗi non julde nden no ɗuuɗi. So innaama yo, nde ɗum ɗo ari e makko wo yo o juulitoy ɗum o yoɓa. Ha, haray dey lewru bee o no mari balɗe buy juuleteeɗe ka. Allah subhanahu wa ta'ala hayfinani mo. Ɗum ɗon non, wonaa wonde kadi en innay tun woni ko ɗon tun. Ɗum en jonnitiray ɗum woni noone e yurmeende Allahu. Kono fil haqiqa ko Allahu ɗaɓɓiriri mo ni e makko. Woni yumma Aisha ɓay o yalandi, ɓe lanndaama kon ɗum ɓe maakuno, men laatinoke meɗen, si hewtiino e o alhaali ɗo, men haɗeteno korka e honɗum? E julde. Men yamirteno kadi honɗum? Yoɓoygol korka kan, kono men yamirtaake yoɓoygol julde. Ɓe lannditaake ko honɗum woni sabu. Ha. Nde oya kañum ngarno en ko honɗum ɗum waɗante ɓe no a haruriyatun anti. On ti waddana ile kano sika kala ko ari ka diina ko be tun annda corku hoy koy. Wata gasude. On ti jaɓa waɗde istislam piiji ɗi. Walil hamili no woodani sowiiɗo on, sonnaajo si sowike ba'da thalathati ashhurin ɓaawo lebbi 3. Lebbi tati ɗin, si hewtii ɗoo, bila ɗon, 15 yawman wa nahwaha. Sonnaajo ɗuuɗaa yo sowo haa o gayna ɗun ɗoo ara e makko. Kono si arii non, ko honno gerdetee? Ko ɗun woni en e yewtude fii muuɗun. Wonaa ɓay a ɗuuɗaa, wonndema ɗun wowletaake fii muuɗun. Si arii haray honde kay ko nder ma, honno yaltiroyten e on kaa? Ɓe inni si tawii arii balɗe, honno lebbi tatiiji arani ɗin haa ko nannditata, ɗun woni haa lebbi jeego, ɗun woni haa ka wi'en ko joyi on lanni ɗon. Lebbi joyi arani makko ɗin. Si tawii o fiiloto ɗon ko balɗe 20, hono balɗe 10 jooni lasli on. Si ɓeyditike ko yo habbo haa wa nahwaha. Nahwaha on ɓe inni ko haa balɗe 20 pet. Ɗun woni lebbi ɗi arani ɗin. Haa lebbi joyi, honno kan, haa lebbi joyi ɗin lanna, ɗoo ko o waawata ko imma balɗe 15, si ɓeyditete ko balɗe 5 e hoore ɗun non. Si feƴƴii ɗon wanaa ƴiiƴan fiilayru, haray ko honɗun watta? Ko yo o looto, o rewa Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗon kay faamike? Awa jooni innen, sonnaajo o sowike, lewru aranuru ndun, lewru ɗimmuru, maa tammuru, maa nayaɓuru, maa jowaɓuru, e nder ɗun ɗoo o heɓii ƴiiƴan. Honno gollidirten e ɗan ƴiiƴan? Ɓe maaki, ɗoo haray dey ko waawata ɗuuɗude ko, si ɗan jokkii mo, ko balɗe 15 heɓata mo. Si tawii non feƴƴitii ɗon, ko honɗun? En ɓeyditay balɗe 5. En wowliino ɗaa ko gayna fayda wonɗen filtaade wonndema aqallu ɗum alaa, aqallul haydi alaa. Si no faalaa ko ñallal gootal yalti, si iwi haray lanni. Ɗun non tefaaka, ko si kontinii wona yewteede fii muuɗun. Si tawii kadi kontinal taƴondiri o aray jooni ɗun non. No ngelike ka, wiyetee kon talfiq. Amma ɗoo hiɗan kontinii haa balɗe 15. Si feƴƴinte ɗon ko balɗe 5. Si ɗen ɗon timmii, kontinii, haray ko honɗun wattee? Innete yo o yiltito e ñaawoore makko daganinoo mo nde ɗon e rewa Allah subhanahu wa ta'ala. On faamii ko wonaa yewtere nden? Awa. Onsay o inni, "Wa ba'da sittati ashhurin," bilande ma kadi ka lebbi jeego hewti. Bila ɗon nawri dow ton, ɗun woni lebbi jeɗɗi, jeetati, jeenay. Ɗoo si aray e makko, ko honno kadi gerdetee? O inni, "Wa ba'da sittati ashhurin," ɓaawo lebbi jeego, "ishruna," ko balɗe 20, "wa nahwuha," e ko nandi e mun. Ɗoo kay ko balɗe haa 30 tun gasata. Maanaa lewru tun. Feƴƴataa lewru. Ko imma balɗe 20 haa ɗon, maa ɗun haa balɗe 30. Ko honɗun ɓe addanta dottana en ɗun? Ndaare. O inni, "Fa in inqata'a damu." On faamii ɗon kadi ka en ɓeytay sharhu on. Si tawii lebbi jeeɗiɗi hewti, anndii ɗi en jannaama ɗi ko honno gerdata? Bila jeego haa nawri dow kadi ko jelu o inni en. O wolande en ɗun ɗon kadi no waawi wonde bila 20 haa dow. Kono si yehi haa 20 kadi feƴƴii ɗon, si taƴii e nder ɗun, alhamdulillah. Si feƴƴitoyii yehi haa ñande heɓike balɗe 30, haray hannde kadi ko yo taƴe, innee mo, "Hey, bila ɗoo dey acciraama ni anngal juulugol ngol, a juulay bila ɗoo. A hooray bila ɗoo." Faamike ka? Ko ɗun ɗon wona yewtere. Jooni non si tawii non taƴaali, o inni, "Fa in inqata'a damu," fa in inqata'a dama, on non telango, si tawii ƴiiƴan ɗan taƴondiri, laffaqat ayyaamahu, o takkindiray balɗe ko o woowi kon, anndira kon aada makko on, ko wi'etee talfiq. Anndi ɗoo jooni en inni, wi'en goɗɗo no mari aada 5 jours ka. Tayyib, si no taƴondirde non, ko no gerdete. Ara ñallal, acca ñallal, ara ñallal, acca ñallal. Ko yo takkindire. Ñallal arngal ngal woni go'o, ngal araali ngal tawaaka. Ñande arti kadi o wi'en ɗiɗi. Ñande artitoyi kadi woni tati. Ñande timmi joyi o aray, o timmini. Si, ko ɗun wi'etee talfiq, bakindirgol. Faamike ka? O inni, "Hatta tukmila aadataha," haa o timmina aada ko o woowi kon. Ko yo takkindire. Wi'etaake ɓay taƴii ɗon haray wondugo o fuɗɗitike fii lewru goo. Laa, laa, laa. Wala yahillu lil haa'idi salatun. Wala yahillu, dagantaako, lil haa'idi, mo tawata hino fiili, salatun, julde, wala sawmun, wona korka, wala tawafun, wona wangagol, wala massu mushafin, wona memugol mushafuure Alqur'aana on, wala dukhulu masjidin. Ɗoo kadi wi'uɗen itikaafu naatii ɗon. Wona naatugol e juulirde, wona waɗugol itikaafu kadi. Waɗi non itikaafu ko ka juulirde gasata. Wa alayha qadaa'u sawmi duuna salaati. Hino waɗɗii mo yoɓugol honɗun? Korka kan tun ko aldaa e yoɓugol julde nden. Wa qiraa'atuha jaa'izatun. Danngugol makko Alqur'aana woo hino dagii. Ɗoo haray honɗun ko o inni dow gaa ko wala massu mushafin. Ko ittintinni ko memugol nde, nde wanaa janngugol nde wonande haa'idu on. Faamike? Ko honɗun o faalaa yewtude? Ala kalamihi hadha, wondema sonnaajo si fiilike no daganoo mo yo o janngu Alqur'aanul Kariim. Ɓe ndaaray ɗum, ɓe inna fii wata o ronku, si ko hunjotooɗo maa ɗum, o yejjitay si o wattanaaka yiili. Ko ɗum ɗoo ndaaretee si tawii sonnaajo heɓii fiilayeeru, tawi mo wondi e lonngal. Est-ce que en innay mo yo looto lonngal ngal, kaa en habbinay mo ɗi fow haa o gaynoya? Ko honɗum wiyetee? Jooni sonnaajo e himo yottondiri e gendaajo makko. Gasatu, ɗon e leerji ɗiɗi jemma, wagutu hewtaa sakko o looto, fiilayeeru alaa. Ɗoo innay mo ene hey, ɓay woni fiilayeeru ari habbo taw haa nduu ɗoo taƴoya, loototo haa fow. Ka innay non o looto fii ngal lonngal ɗaa, ɓaawo ɗum ɗon si tawii fiilayeeru lannii kadi lootoyoɗaa fii mayru. Kono e mo watta? Sabboto. Aha. Ara non ka ɗimmo. Ikhtalafa al ulama. Ɗoo ko haani gon, ɓay woni e yii enen ɗoo tigi en tawi jaa no woowi, no woodi dewe ɗe o waawata rewirde Allah subhanahu wa ta'ala hara himo wondi e fiilayeeru, kono si mo wondi janaaba o waawataa ɗe, ɗoo haray ko honɗum haani? Ko yo looto lonngal ngal, wanaa yo habbo ɗe, yo habboyoto. Si hinaa ɗum, si mo wondi e janaaba o innete yo taw janngu Alqur'aana illa al ayata minha litta'awudhi aw li iqamati al hujja ka. Kono ɗum alaa ɗoo. Ɗum waɗi ko haɗaa kanko ko memugol mushafu. So heɓii jooni Alqur'aanaare e nder téléphone, maa ɗum o heɓii Alqur'aanaare addanɗo mo nde fontiɗaa, o janngii haray ka. Kono si mo wondi e janaaba o janngay. Idan, no haani yo o looto lonngal makko ngal ɗaa, ɓaawo ɗum si o gaynoyi kadi inqita'u dami on ko o waɗɗinta mo wi'uɗen, hara hannde kadi o lootoyo ngal lonngal ɗon. Onsay o inni, "Wa qira'atuha ja'izatun wa la yahillu li zawjiha farjuha." Dagantaako moodi makko nokku farju makko on. Allah subhanahu wa ta'ala inni en, "Fa'taziluhunna fil mahidi," ka, "hatta yatuhurna, fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Idan, fewndo ka ɓe wondi ɗon e ɗum ɗon dagantaako, o inni kadi farja. A anndi ɗo o waɗi dabtu ka. O wi ko nokkel kaari woni dagaaki. O ittintini ɗo piiji ɗuuɗuɗi ka. Ɓaawo ɗum o inni kadi, "Wala ma bayna surratiha," wonaa ko woni hakkunde wuddu makko ndu, "wa rukbatayha," e koppi makko ɗin, "hatta taghtasila." Ɗo kadi ko goɗɗum ngo o yewti fii. Ɗiɗo fof ko piiji ɗi tawata ceerno on kalima kala mo addi ko deftere haray mo mari nafoore. Ko inni kon hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin, ɗum ɗo ko wi'etee min baabi saddi dhari'a. Ko fii wata neɗɗanke on yawtu ɗon o hewtoya ko o haɗaa ɗon. Nelaaɗo maakani en, kala nde ma aynuɗo binde himaaji ɗin o yushiku an yarta'a fihi ka. Si on ti ari haa binde ka bonnere nde wonno wonni non, min mi hewtaa ɗo. O wonoyay ɗon seeɗa tun haa o yanoya. Kono so o woɗɗitike few, nde hewtee ɗo haray ɗum annike ka. Idan, on nokku ɗon hakkunde wuddu e koppi no ɓattii moƴƴay wata on ti yanu e bonnere. Ɗum waɗi ko heddii kon fow daganto mo si wanaa on nokku ɗon. Ɗum non ko harmugol mun ngol ko min baabi saddi dhari'ati. Islaam on no mari ɗum moƴƴa non. Hatta taghtasila kadi, haa o looto, ɗum ɗo kay ko khilaafu ni, yarli, si taƴii few, laaɓii few, en yii gootel e piiji yewtetee ɗin, aljufuf, yoorugol ngol accii yaltude, maa ɗum ko wiyetee qassa kon, ndiyal danejan yalti, funngitiiɗan, anndii laaɓaama, maa ɗum ñalɗe makko ɗen timmi, yarli ko bee o habbo haa o lootoyoo kadi, si daganoo mo, kaa no dagoo, ɓay woni o laaɓii. Ɗo kadi tawnti dey innu tun ɗo tun dey dagotaako ma dagoto. Karmokoojo men on ɗo inni hatta taghtasila sonnaajo on. Kadi non ko muññanoo kon ɗe balɗe ɗa fof yo muññe kadi haa o loote. Ka. Tawi woɓɓe goo inni o woyi no sella, hay si tawi o loote. Ko ma dama inqata'a damu wa tahuratil mar'a. Ngelike. Aya Alqur'aana on, qira'aaji ɗiɗi no joli e makko, anndin ɗi khilaafu yalta e ɗon, kono o waɗiray hallu sabu qira'aaji ɗin. Qira'a goo, on en telan hatta yatuhurna, qira'a goo hatta yattahharna. Yatuhurna, ko laaɓugol ngol inqita'u dami on woni yatuhurna. Yattahharna, no hatonjinne e gollal. Ɗum woni laaɓi haa gayni, laɓɓintinike ka. Idan, ɗum ɗon kadi ko nafoore qira'atuuji ɗin. Ɗi aray, ɗi wallindira fii yo hukmu yaltu nder ton. Wano wi'ugo bi ru'usikum wa arjulakum wa arjulikum, siga on qira'a. Idan, mi tanƴinii ɗo, janngen oo ɗoo baabu tun tawo daroɗen ɗo, inchallah. Faslun fi nifas, gaynitagol dambugal mabhas on, ɗum ɗon woni faalaɗen ɗo. Wan nifasu kal haydi, wan nifasu ɓesngo, kal haydi no wa'i wano ƴiiƴan fiilayeeru, ɗum woni ƴiiƴan ɓesngo ngon, kal haydi no wa'i wano ƴiiƴan fiilayeeru fi man'ihi ka haɗugol muuɗum. Bi maana kala ko tawata ƴiiƴan fiilayeeru no haɗi, ɗum kadi no haɗaa ka nifas. Wa aktharuhu 60 yawman, ko ɓuri juutude ko goɗɗo heɓata nifaas ko lebbi 2, ɗun woni on no balɗe kan 60. Wi'ugol ستون يوما e شهرين no serti ka serta? Serti. هؤلاء دقيقون يا الله. Hiɓe mari diqqa, yani ɓe faami ko ɓe woni e wowlude kon. No faami moƴƴa non. Wi'ugol ɗoo lebbi 2, no waawi wonde yara ko 50 et quelques jours. Kono si en inni ستون يوما ɗon haray ko balɗe ɗen wona e ɗaɓɓiteede. On no balɗe 60. Ɗun waɗi ɗoo ɓe inni en ko أكثره ستون يوما. Woɓɓe goo si nani, Maalikiya, ɓe haɗi ɗoo yimɓe goɗɗo yo jooɗo ستون يوما hara juulaali. Naa ɗun ɓe wowlan maa de. A yi'ay jooni seedee muuɗun. Hiɓe mari lurral, ko honɗun woni أكثر النفاس? Ko balɗe 40 ka ko balɗe 60? Ka madhabu meɗen ko balɗe 60 waawata juutude haa ko goɗɗo yaltinta ɗun. Naa mo kala, naa kadi wonde ɗun waɗay. Naa wondema sonnaaɓe goo si nanii ɗun ɗoo, kala nden mo ɓe jibini haray ɓe habbaade. On tigi no mari ɗoo 60 jours, ɗin ɗon fof alhamdulillahi ka ɗoo woti alaa e juulde. Naa ɗun dey wowlaa ɗoo ka. Eyo, no anndirɗaa non, ndee ñaawoore ɓaawoto ko si tawii no jokkunoo, ko ɗun kadi woni ɗoo. Ɗun waɗi o yewtungo inni, فإذا انقطع الدم قبلها. Si tawii ƴiiƴan ɗan wonii ko taƴi ado ستون يوما on, ado balɗe 10 on no 60 ɗen, ولو في يوم الولادة. Suuf. Hay si ko ñande jibinannde nden, o jibina tun, yalta ɗon, taƴa ɗon kadi. Ɗoo dey haray, اغتسلت, ko yo o looto, وصلت, o juula kadi. A accanaali magoy fii ya sikku tun ko ɗuma. Ko yo o looto kadi o juula, haray o laaɓi. Anndi ɗun ɗoo serti e sikkuɗo, si o jibini haray o heɓii ستون يوما habbeteeɗi ka. Ɓe wowliraali ɗun faale wata yimɓe juul. Ɓe no mari siga ɗun. Ɓe alaa siga ɗun. Ɓe alaa, ɓee ɗoo karmokooɓe winndayɓe ɗun. Ɓe alaa siga ɗin ɗumaaji. Waɗugol ɓe wowlay woni fii ta goɗɗo juulu. Ko ɓe woni e wowlirde ɗun ko anndingol ma no waawi hewtude ɗon. No waawi hewtude ɗon. Nokkeeli goo e surrahuuɓe e leyɗe goo tawa ko madhab Maliki a wowlton ɓe felay ɓe inna ko ŋalɗini ɓe kon ko madhabu Shafi'iyya wi'i ko balɗe 40 woni ko ɓuri ɗuuɗude ko yimɓe maɓɓe ɓen ko madhabu Shafi'iyya ɓuri anndude. Jooni non ko madhab Malikiya woni ka maɓɓe. Wi'en jooni exemple Lagine, inne ko madhab Malikiya woni ɗoo. Naa ɗun woni ɗoo? Ko ɗun woni ɗoo. Hay si tawii ka sakkitoru nga yimɓe ɓen janngi madhab Hanabila, kono ko Malikiya woni ɗoo. Ndaara tawa sonnaaɓe maɓɓe ɓen woo hino anndi 40 jours ɓuri ستون يوما. Harale ko ɗun ɗoo woni ka madhab maɓɓe kamɓe. Haray ɗon no ŋalɗini moƴƴa, holli alaa ka e waɗeede ihtimam e madhab mun on. Fof non kadi ko madhab. Bal Imaamu Shafi'i ko taalibaajo hombo? Imaamu Malik. Haray ko, yani ko onon woni ceerno on e on baŋŋe ɗon. Karmoko ma janni, karmoko ɓeeɗa. Haray ɗun kay no foti ka. Haray ko kam, ko huunde labaande non. Jogagol madhab on danday en anngal waɗugol tafaqquhu e laawol regilngol, danday en kadi ukkondire e hakkunde yimɓe ɓen ko alanaa wonanaa tawata ko madhabu ni, lurral madhabu yankewal ukkondire e hakkunde ton. Wattangol yi wakkilo ɗen e janngen mo moƴƴa. On saa'i o inni اغتسلت وصلت o juula, فإذا عاودها الدم, si tawii non ƴiiƴan ɗan artii. Anndi haray wa'i wa talfiq ka, taƴindirgol ngol. فإن كان بينهما 15 يوما. Jooni o jibin, bimbi ñande o jibini nden, o laaɓi poy. Wonti ɓaawo ɗun 3 jours, goɗɗan arti, haray haani ko nifaas ɗan kontetee. 5 jours, haani ko nifaas. Wonti 10 jours ɗan arti, haray ko nifaas kontetee. Kono wonti 15 jours si ɗan arti, haray ko ɗun kontetee, ko ɗun o faalaa e yewtude ɗoo. On faami? Si wonii haa tun taƴannde nden wonii hakkunde taƴannde nden 15 jours naatii nder ton, o inni ko honɗun? Naam, فإن كان بينهما 15 يوما فأكثر, nawriti dow bilande ma dow ka 15 jours naati wo yo anndu o serti e honɗun? Nifaas. Bila ɗon haa nawri dow, o inni, فأكثر كان الثاني حيضا, haray ko fiilayeeru arti e makko. Jooni mi watta misal fii yo faamo moƴƴa. Sonnaajo jibina, ñande o jibini nden o yi'ii nifaas, ɓesungo. Woni balɗe 4 himo wondi e ɓesungo, laaɓi. O anndi taƴi ɓaawo 4 jours. O wontita ɗon 10 jours ɗan arta. Haray haani ko honɗun konteten ɗan? Ko nifaas, ko ɓesungo. Ɓaawo 10 jours feƴƴii ɗo, wontita 15 jours si ɗan arita. Haray ko honɗun konteten ɗan? Ko hayd. Tuma kala laaɓannde nden gasi, wonti 15 jours haa nawri dow si ɗan arti, ko honɗun kontete? Haray ko hayd. Hannde kadi o serti e honɗun? Nifaas. 60 yawman lanni. Haray hannde kadi lanni, mo waawi wonde ko ñallal gootal ɓesngu heɓi, mo waawi wonde balɗe ɗiɗi, mo waawi wonde yontere, bi maanaa muraadu ndun ɗon alaa aqal. Kono non ko ɓuri ɗuuɗude kon fii ka hakkunde taƴondiranɗe, si taƴondirii tun, haray yo on tii anndu wondema si hewtii tun 15 jours haa nawri dow, ko honɗun kontetee? Ko hayd, wonaa nifaas. Onsay o inni, "Wa illa damma ilal awwali wa kana min tamami nifas." Wa illa, si wonaa ɗun, damma, o takkay artuɗan ɗan, si tawii timmaali 15 jours haa naɓi dow, o timmay on, o takkay aranan ɗan artuɗan ɗan ilal awwali faade e aranan ɗan. Wa kana, ɗan artuɗan ɗan laato min tamami nifasi, ko jeyaa ɗun e timmin ɗun ɓesngo ngon. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.